Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo me a faise le wa madiu matko inga wa leilo po fe ama se pupi se ma awa ke poli cha wa faila insure ase yo ka o wa iPhone fang faisa ulo fe me fe ya ulo na ke fenga benga ngar fam ma sa ka ma la faila insure ke pongi se ko mai san mai ola ese kala o nga sa faila insure ko inga o ke sa nga ku o mga media ko ipe e wi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usua I ol ofisa ma ave pepa madiu. O lau insiwa e au wala se te unga tupe mo le lumana I manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua e tua I aile whanau e tina po tamao le ainga. Mai mawhai o na taunu no atu mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makan. Na, o ke polo le mwhai le lo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. Lau Samoa, Lau Samoa, Fa'amuamu ale atua o ia o lau whaawae. Ao o mai ni puapuanga, Fa'amau si tu maupea. O te alofa ia te oe Lau Samoa. Samoa. O whainga taia o e ona tausa Elisa tupe mō maliu, whai poiponga, a onga le whanau, ta avale, po o se whare fōu. Isa! Tahu! Maua lo na kamba! Wa vili ma ngai lewa maua! Kope manguele ka pungia, kope rero pe maua ngai! A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wapi. Oi le! Ah, saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs.
Tātou talo. Le atua sisi le se le mātou tamai whawawau. Mātou whiwhi lava nei Tiafau o mātou maua ua na mātou ngāruenga le atua. Whawhtei tele I loa lofa ma loa le lei. Te te manuia mai ia taitai I loa tunu I lo lato soifua manuia. Ia whawhtei tele le atua. O lava fitai tunga sa mātou iai le malolonga le pō na pō. Ia mese foi o tiute ma whai o mangaruenga. Pitai lewa taitai mai soifua o taitai o loa tunu. O mātou maua fia nei Tiafau le li. Whawhtei tele le ngata o le ola ma le malosi whawhawina mai ate oe. Ia e te tonu lama le tele au whamanuianga so se au ala. Whapenao na mātou maua le atua whawhtei tele lo mātou to mai. Whawhtei fwy lo fisoaswani mai whaatino mātou whi au. Na ia so mātou ato toa le atua pe ana se noa malao fio. Ia mese lava o nisi o mātou ngāruenga te tele pe no o umana whaatonu ina. Sanga vi ia ma sanga whawhtei pe oe le atua. I le malosi whawhawina. Ia e mese o le whaatonu ina o ia whi au ma ia ngāruenga. Whawhtei manuia fwy le tapua inga si o mātou turu. Mai lava I le aon malo, mese fwy o nai ta mama, tina mātua le malu o whale. Ia mese fwy o o lava ia mātou whanau. Whawhtei tele le atua. Ia mese fwy o tapua inga le au whaititaro. Ia whawhtei tele mo le lato ngā luenga wa lava se manuia o si o mātou tunu. Ia tātou malau fio, ta mai nei aso. To aso fwy o ngā luenga lau Palemene. Ia te tonu lava le atua e whaifua lava. Pe au noa malo fisoa ali mai. Ia whaau penga ino teitai o ruu tunu. Ia mo pela latu tō wha. Ia awa lava finangalo whasoa. Ia awa asa manuia au luma si o mātou o tunu ulo mātou o tua. Whamanuia fwoi whaururunga mtanga renga whaalapu tonga tu maoti al malo. Ia awa alo latu tō mai molo latu wanga wa. Whaatino ina o au mga ruenga si o mātou o tunu uleli. Whamanuia fwoi tapo inga si o mātou o tunu mai lava I mauntu tele. Si o lava I se o pito I titi. Ia manatua pēr te maitai Palemia manisi o minsta. Ia o fofu malanga mai. Se aso ne vai aso por na foi vai aso. Mātou talo le li ie. Ia iei pele mana whamalo lo lau fio. Ia mese fole whai malanga mai rungo wala. Whātou wheloa I fia. Foi pervi inga siri a te oelo mātou te mā. Leu fafo ma leu whalo le tunu ne aso. Ia iei lau alofa ma lau wanga le le. Whamangalo lau Palemene le tua. O ani o mātou o leu lau sira whangapa ia. Whamangalo mai lau Palemene. E ala lava Yesu ke riso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. O te whasisilatu ua toa mtari nei tau manga ai whono au whaitula whono. Ia, venei teime o te whatalo whatuai nei Tiafau. Pa ia o Palemene ma o tātou maota nei. O pa ia lava e le avea, e le popo voi se upo le whonwhitalai. E whamalo soifua manuia. E fwoi manatu o le aso muli nei o nei vai aso. E tusa o tātou ngā luenga o whaatulanga ina. O le Aso Faraile foi, o le Aso Pupu. O le tōtele foi, o le tātou maota e malanga I fioanga. I tua, ia mese fo sa la fai. Ia mo tāpenanga o le aso. Aso sa pati pa ia, pa malole on sai.
Whaatalo whaatfoi Samoa, lau whaafong tāpoi mai, malo le langi e mama, tāpoi maia, mane manuia. Ia manuia le aro whaivol tātou maota, e le nei aso. Ngā luenga o le aso tau malo, whaitawina tu la fon tau whaofi. Mua, tu la fon tau whaofi o te tau ngā tu la fono, o so tanga vale leo leipa mga luenga lua o lua, ilo ilonga u ili. Mo se fia al Palemene. O le tu la fon tau whaofi le sa whai alon whaitau wha lua, e da so luas furuiva o perila lua o lua. Na whaamaunia e fono au tu la fono, le lafo mo steim wha popo, o ilo ilonga al komiti, i da so luas furu te sema, lua o lua. Tu saim tu la fon tu mautasi o fitu puiputasi, e aon whaamaunia mua e fono au, le lipoti al komiti tu la fon tau whaofi, o nā manoa ai lea mo le ilo ilonga au ili. O leo tāpala u whiunga te fono al komiti, vaenga tau tamau ainga, tūle mai. Nau whiunga le whangwhitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaamaunia e le fono au le lipoti al komiti o lo whautuaina ai. Ina ia wha solo le tūla fono, tau whaofi o teu taunga o le tūla fono so tanga vale lei, o leipa mga luenga lua o lua, whaatasi ai ma le whaasaonga. Whaalua e le sui o le whanga whalese la, e wa pia fore sui o ngangai maunga numero lua, e wa pia fore sui o sa nganga wha. Sili po la whaamaunia le lafo, o e whina ngalo e sao noma le ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. E whaasisilatu ua whaamaunia ne li poti al komiti, i le tūla fontau whaofi, ma la sa ngai tulor fona au, mo le ilu longa au ili. Tu saim tūla fontu mautasi o wha, e a mata ilu longa au ili foi upulua. Foi upulua, ua teu wina foi upulua. Sili po la ver foi upulua, ma vaenga tu la fono o e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu tolu, ua te wina foi upu tolu. Sili, po la ver foi tolu vaenga tu la fono, o e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu fa, ua te wina foi upu fa. Sili, po la ver foi upu fa vaenga tu la fono, o e whina ngaro iai sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo e lima. Ua teuta wina le foi upo e lima. Sili, po la ver foi upo e lima vaenga tu la fono, o e whina ngaro iai sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo e ono, ua teuta wina le foi upo e sfurulua. Sili pra ver foi o poiono, ma vaenga o tula fono, o e fina ngalo iei sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi o poefitu, ua teuta wina, foi o poesfutolu. Sili, po la ver foi o fitu, ma vaenga o tula fono, o e fina ngalo iei sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi o poevalu. O suia nei foi upo sfuruono. Fasili, la ver foi upo valu, ma vaenga o le tulafono, o e fina ngalo e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo iwa. Ua suia foi upo sfufitu. Fasili, la ver foi upo iwa, ma vaenga o tulafono, o e fina ngalo e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo sfulu, ua suia foi upo sfulu valu. Sili, la ver foi upo sfulu vaenga tu la fono, o e fina ngalo iesa noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo sutasi, ua te wina foi upo lua sfulu. Sili, la ver foi upo sutasi ma vaenga tu la fono,
O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu sulua. Ua wha fina foi upu luas furu a fou. Sili pala ver foi upu sulua ma vaenga o tula fono. O e finangalo e ai sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu sultolu. Ua teu te wina foi upu luas furu maltasi. Pola ver foi upu sultolu vaenga o tula fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu sufa ua teu te wina foi upu luas furu lua. Sili pola ver foi upu sufa vaenga o tula fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu sulima. Ua so loia foi upu luas furu ono pui pui lua. Sili pola ver foi upu sulima. Ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai. Ua manu malo le yo e. Foi upu sulu ono. Ua teu te wina foi upu luas furu fitu. Sili pola ver foi upu sulu ono. Ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai. Ua manu malo le yo e. Foi upu sulu fitu. Ua wha fina foi upu luas furu fitu a fou. Sili, pala ver foi upu sulu fitu ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu sulu valu. O suia foi upu tos furu lua. Pui pui toru. Sili, pala ver foi upu sulu valu ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu suluiva. Ua suia le foi upu tos fufa. Sili, pala ver foi upu suluiva ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu. Ua teu te wina foi upu tos fulu lima. Sili, pola ver foi upu luas fulu ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu matasi. Ua teu te wina e foi upu tos fulu ono. Sili, pola ver foi upu luas fulu tasi ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu lua. Ua suia foi upu tos fulu fitu. Sili, pola ver foi upu luas fulu lua. Ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu mal toru. Ua wha fina foi upu tos fulu fitu pui pui a fou. Sili, pola ver foi upu luas fulu toru ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu mal wha. Ua teu te wina foi upu tos fulu valu. Sili, pola ver foi upu luas fulu wha ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu iwa. Ua teu te wina foi upu tos fulu iwa. Foi upu luas fulu lima. Ua teu te wina foi upu tos fulu male iwa. Sili, la ver foi upu luas fulu lima vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu ono. Ua suia le foi upu fast fulu. Sili, la ver foi upu luas fulu ono vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu mal fitu. Ua suia foi upu fast fulu tasi. Sili, pola ver foi upu luas fulu fitu. Ma vaenga tu la fono. O e finangalo e sa no male yo e. Au ese le ai ua manu malo le yo e. Foi upu e luas fulu valu.
ua teuteuina foi fasfulua. Sili po la ver foi plua suvalu vaenga tulafono, o e finangalo e sa no mane ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi po luas furuiva, ua teuteuina foi fasfufitu. Sili po la ver foi luas furuiva, no vaenga tulafono, o e finangalo e sa no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi po todos fulu, ua teuteuina foi po fasfulu valu. Sili po la ver foi po todos fulu vaenga tulafono, o e finangalo e sa no mane ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi po todos futasi, ua teuteuina foi po fasfulu viva. Sili po la ver foi po todos tasi, ma vaenga tulafono, o e finangalo e sa no mane ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi po todos lua, ua sui. Fonfutalai. Ia. Le tulai mai le suio, vai mangon montas. E fatalo fatfo il nei tu malo ile. Pai il mota le ni tai au. Ia ai o sina pa mamanga ile tu la fono le uta to o ia il vaenga le foi po tolu lua. O le polenga sui o tausanga fatapula. Ia pen faiana mai se fa mamlanga ala dai titia ono le mai sful tol tausanga sfulu ono tausanga sfulu val tausanga. Ia ono polenga na sui. O le o pe wa a pasia nei tu la fono no winga le a o lo tam titi sfuto to sanga o faina ngalue se ngalue nga mama ia o tatou le tam fai ia i to sanga tapula a pele a o nga te tau wa na wa ina ia tam fai a vele a o ai o le vaenga na sfulu le na ofisilia to nei tolu lua e na fe mai e mo ngalue nga mama sfuto to sanga ia o fale atu ngalue nga lo te sfulo no o tau sanga na le fi mo se polenga le nei sui tatou le mana o ia ave alum fana ia onga ai a pasi alon nei tu la fono ia la winga le si vaenga le fa pe ia lang life mai vaenga tu la fono e tanga sfu tol tau sang malo fa lalo lo fenga fonfutalai malo va tai te tu la mero fenga te telefono au tai lo fenga ile fonfutalai pe ona mai foi le fa fasili tu la ngole tu la fono tu tonu le tatou tu la fono fa tonu o lo iai. E le mawhai ai o na whaafaiga loenga ina se ta mai titing i ngā luenga mai le sifuru lua i le sifuru wha. O le teuteunga o le tu la fono le nei lea ua i lumo an maota. Lea ua suia mai ai. Lea ua tuu i lunga o le sifuru tolu i le sifuru male lima. I le tu la fono au tu o le sifuru tolu tausanga la iai. O le anganga o le tula fono au tū lea, e loka mai ina ia le tausanga o tamaiti e whaafainga luenga ina. O lona winga, o loo mawhai o na au mai ilunga, le sfuru on tausanga, o le nganga o le tula fono, tau whai whaamalosia ia tamaiti. I le sfuru on tausanga, e amata ina whainga luenga. Ai, e pei o le nganga na o le sfuru tolu tausanga, e leo whaapea, e whainga luenga ai tamaiti. Ai o se tausanga e loka ina. I to tonu le tula fono au tu ina ia aua ni mwhai ai ona toe. Whainga luenga tamaiti i lalo atu. Malo whalo lava lau whionga whangfutalai. Ia, po whamuneina sui maro. O le ai whaisina numi. O le sa sfurulua a le usua tolu e pele anganga le watu a mai sawa e loka loa ia le ruinga i le toe talaina a le whamai sfuru tolu tausanga ngā luenga mama. Ono winga. O lai tanga ama in taito ta maiti sfuru tolu tausanga e whainga luenga. Ia o peo le anganga na lena watu ai ne mawhaina au sia sfuru ono tausanga whatu am whainga luenga. Pe ngā luenga mama, pe ngā luenga ina i mawhaia ona loka ma whamalosia ia alum whanau. I ngā luenga i taun whainga luenga i put sfuru balu whapenale nganga sui lau whionga whangfutalai ia ena o lea pe o lea ta ua pe sfuru lua pe sfuru tolu ia o lea i lalo a le anta eiti le whainga luenga ia malo ngang whalalo lau whionga le whangfutalai Te tula bai le sui o sawhata matas. Lau whionga i whangfutalai ia fo i o lea nganga fo i lea sa tau tūla i atuai. Tau an matua whamanino lei a whai au sfuru ono tausanga. Tūri sfuru ono tausanga. Na foi to e o mai la lole te unga le sfuru tolu
Ia o fe me o ngaluenga, ia o ngaluenga mama, ngaluenga ne. A fai tu ar sfuluon. Ia tu ar sfuluon, nang whalor. Te tutu mai lau whianga te telefono. Waftai, a sisila ia whionga i sui malu i le poti al komiti i le wha loma se fulu o lo manino le iaina le talia le al komiti. A sisila ne iai. Wha manino le ofisa fsuaswani na uai o le aunga ma le wha moe moe o teuteunga ia matua i wha manino e le tatau lava o na wha whaingaluenga e se whale whaingaluenga se ta maititi i lalo ifo o le sfulu ono tausanga se ia vangana ai ngaluenga mama malo whalala. Ia, ta tonu le o manino sui mamat. Siri. Lau whionga le. Te tula mea lau whionga sui parmea. Whaftai lau whionga le whawhitalai, ia e wha tala whatu fo i le pa ia o le mauta le nei tai au. Ia ese le tā ua le tūlanga leo wha manino mai le tai tai whono le komiti. Ia ese fo i le tā ua le fasili, nei te i lava ua avi se ina inisi whapea ua whatanga o na whaafai ngaluenga ina ia tamaiti laiti ia mai le sfulu tolu e o le sfulu lima. Tātoa ngā i lava i le nganga o le tūla whono, o le nganga o le tūla whono, ia auane i le mele tā ua e tātou o le child labour, ia auane i tūla i mai le mele nā, o le mea nā sa alo mamao i lava le tūla whono, ina ia auane i pai le tūla whono i se tūlanga whapea, o le se fuluono anga i luma, o le nganga ngā i mawhai ai o na whaingaluenga se tamaititi, le se fuluono anga i lunga, ai totongi. O le mele o ta ua o ngaluenga mama, ia o le nganga o le tūla whono, ia o tamaiti fo i e fsoswani o lato matua, e le totongia. E te totongia lo le tamaititi o sfulu tolu tau sanga le sulfa, ia longo winga, ua e solia le tūla whono na wa fia i le tūlanga lea o le child labour, pe o le tūlanga na o le olo alo, ma o lo manino fo le tūla whono, le se fulu ono anga i lunga, mwhai o na whaafai luenga, ia o mwhai fo i o na tutongi. Ma le whaalo lava lau whionga le, o whitalai. Lau whionga le, o whitalai. Ke tula mai sui o sawhata mutas. Ia, o le anga tonu a lea, o le mele o sfulu tolu tau sanga, sfulu wha, sfulu lima tau sanga. O ale pe tau wha manino mai o ngaluenga mama, o tātou o mātua, o tātou tiu te aia. Ili tau au mai e whatūla whono mea o ngaluenga mama, o ngaluenga ia whatonunga ia tātou mātua o ia tātou whanau. O le whainga o ngaluenga ia, a tau wailo le tūla whono. Ua pele ua tau aia ia ele pōlenga, leanga lea ngai e, e una fisilingi ia le tamaititi ia ona mātua i tūlanga o me whapea. A o tātou aia Samoa ma leanga no. E whaatonu a tātou whana. Pe o leanga le o le nganga le tau whai atu. A ese le mea ngā luenga mama. O tiu tēnā tātou mātua. A o tātou whana. E le tau whai e tono tūla whono. Ma leanga whanor. Ia. E taunu mai rau whionga mi stafatoa. O whionga le whangwhitalai tā ua le. Me le ua o i e whilafulafua inga. Tā ua fo e le whamanatua lai tu o le malu ana no pipi ama tu lava. O le mea lea ua tātou bebesi ai nei le se furu rosu tau sanga talua. O le mea lea ua tātou whaafai ngaluenga ina alo mwhanau. Le sa tātou alo sā i lava le tā upu lea. Langa e se tupu le tau langa sa tupu tele inu i tua. Tātou masani umal mene o lota mai te whatau niu. Whatau tau ia. Whatau ato tui, tungane, tutu le maketi fo le lumo le whale o le ainga e. Whai le mena na. O le mena na, e tau ngā mesa tātou masani a i leo langa whasamo. Ku o mai role aonga sau ave ia kuifi e whakau. Peke sau ave whangu i e whasolo le ngu. Ia peke ale ave whirikapa i e whasolo. O le mena na, sa tātou wala mai ai. A le vaai e le tai fono mal tātou komiti lana o vava o tele le mele o le child labour. O tele tari tonu e ise nā mele atunu. O iau ke whakaukau ia mai ai alangoko e kau mai ngei i muringu. E umalona o e sori le kongangi le ngā uka i ia whasawani e kua i kau ngu. E whapena le langona a e tā ua whoi lau tau whamanatu. Langa u kako mangaku o whao ngā kako o whanga. O arkiu ke ngā kako kamiki. You will never understand about the market.
if you don't start from your childhood, e ke whenua e whakaula a kure meri kai, ia, ngō walo pau fo i kai mele. I mua ka mangu ngā sa sui ula e lau wai mea o kule meti. Ia e peun vai tau ne wa sautu la fono vafo, wha marosia mai lava wa saka maiki. O isi ka maiki e popoko nge me kau makeki o kamanga, fe maudu wa iso le vau ka ngaka e pusala ko loa. Ai whaftai le saunuanga te fono ole, wa whaire wha vai lungole, se fulu ono tau sanga. Ina i pui e lal me leu tato vai a wo ole po, wa wha solo atoa, o ole teimi o aonga, ua o ai saunuole sui o safata. O le mele nai tu tonu ale mafau le matua. A lofa ila na whanau. Ia pui tu langa le tātou te atungalu atuai. Ia malau whapopo atu na malengang whalalo. Salo le o manino le vaenga pe salo no fa mamrama le finga mista fa to anga ma finga faiva. Asi sila foi rua fionga ia na lava e fa solo i fo lava fa mtalanga o le vaenga le tulafono. Atone mo foi se sosoni mo tau pe na rua langa ia ai maloa tau foi le langa o ia mana va fo fo atiri pe e tatou. Foi to sulua o suia foi problema sutasi. Sili para ver foi tosu lua mai ngol tu la fono e finangalo e sa no mani oe au ese leai ua malo yoe foi tosu tolu ua te wina foi pulima sulua para ver foi tosu tolu mai ngol tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese leai ua malo yoe foi tosu fa o te wina foi pulima sultolu. Sili para ver foi tosu fa mai no tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi tosu lima o suia foi o lima su fa sili para ver foi tosu lima vai no tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi tosu ono o fa final foi o lima su fa a fo sili para ver foi todos rono vai ngal tu la fono o finangalo e sa no mani yoe au ese leai o malo le yoe foi todos su fitu o te wina foi lima su lima sili para ver foi todos su fitu vai ngal tu la fono o finangalo e sa no mani yoe au ese leai o malo le yoe foi todos su valu o suia foi pulima suono sili para ver foi tosu valu vai nga tu la fono o e finangalo e ai sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi tosu viva o suia foi pulima su fitu sili para ver foi tosu viva vai nga tu la fono o e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi fast fulu o fa fina foi pulima su fitu a fo sili o la ver foi fast fulu mai nga tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi fast futasi o te wina foi o pulima su valu sili o la ver foi fast futasi vai nga tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o malo le yoe foi pu fast fulua o te wina foi pu lima suriva sili por haver foi fast lua mai nga tu la fono e finangalo e sa no mani yoe au ese le ai o ngano e sa no mani yoe Nei sui e te mana o ai le fa pe fa tau vale fo i officilio e ai pe tau a ona e ia malu si anga le ministra ia pe vainga le lewa be se au fa tino al malu si anga le officili ona polenga sui le ofionga fung talai man pa ni mota e o le vainga pina ia pol vainga pi o le sui no pe mita fo ina le tu ina tu o tatu tangata e le si anga sui fa pe
Ia e tātou ia le vaivainga. E tau ana fisiringi e pea le minsta. E mo ia o le ofisili e whaatinonga umanga luenga. I le malusianga e matu le minsta. Le a pea le atu saunoa o le ave ese le minsta au apalai ia le ofisili. I o polenga nā lawa fionga e whangtalai. Ai mesi le whaamatu ina atu o pe mitma tulanga whapena i e a fio maima whawhainga luenga I tono tatu atunu. O le polenga le nā. Le whapea te whea te wha tawanga vale I tatu ofisili. E tawana watu sfatananga ma siringia pea le malusianga le minsta. E whaatino inga luenga I tono matanga luenga. Malo whalo lau whionga whangtalai. Nalo, whaftai, se tula mero whionga telefon? Whaftai le whionga ile. Sui whai pule. E tā ua tele le whinangalo. Whaftai fo I mo le taulangalang o le anga tonu le nā o le tula fono. O le tulanga fo I lea o le au mainga o le malosi. Malosi anga sai le minsta. Ia, ai le o whapeo ave se ai. Lo la ngā lulue whatasi. I le tulanga lea. O le tali atu lea. Ia. Whaftai, leo whamani ina sui vai mongo numero tasi. Ia. Whai whasu wha. Oi. Tau whionga le. Oi. O le tula fono asa ai o le malusianga o le minsta. La tātou te loa umae delegate le pao I le ofisili. A tūlanga le wai ua ave ese ai, ne mai a whai taule le, o ave ese ai le tūlanga sai le minsta, I ai replace ai le ofisili. A tūla fono au tūana ai, o le minsta, a le lawa suia le minsta, o le toi ei ase te ofisili le minsta, au atu, au replace le ofisili, o le pōlenga nā, o le nei tū malo, ma le nei suis fono lau fionga, e le whapea whai atu se tūlanga, e le, a lai ai ale malo si anga I le ofisili, e whaatino ai ana, ai mesi o le vaenga lua le, pi, e isu ai le ofisili lea pe mita o e o mai fafo. A whapea la e te I fo le minsta o e inta ngati whainga luenga. Ona malusi anga la leo le a whaatino ai. Whaatino ai le ofisili. E au noa ma se ofisili lunga. Peo le anganga na le tau tuina atu I le nai tu ma tu la fono nei. Ia, ai ma mawhafua e rofi ngalo, ia, o minsta, ia la tom ta whai oi wha pūrenga whaton, ia, pe a ofisa sidi lo e mawhafua ngaruenga. Si te tula mai lau whionga te telefono, pe a isi whamtalanga si lea tula tale. Ia, awhetai, e lea ia si whamtalanga I tu atu e pe ona o lo manino fo I le lipoti al komiti, le vaenga lea lau whionga le whongwhetalai, ma lo whalolau. Ia mantua le leifo, ia, e whaangaioi a le minsta, ia, e endosa le minsta, ia, me umalawa whaangaioi atu e ofisiri. Ia, umanino lea mta upu, whai upu whasu whau te wina, I le foi upu onu sutasi. Fatu. Ia. Fisili mo le foi upu fasu toru. Ua te wina foi upu onu furu fisili. Po le ver foi upu fasu toru vaenga tu la fono. E fina ngalo esa no mane ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Foi upu fasu fa. Ua te wina foi upu onu fumaltasi. A whianga whangtalai. Oi. Ia, ona le polenga le na ia lunga le vaenga na le foto South Fafa. O te ena ele ofisili le pau ale sai minsta. Po ala tu la fono ma ele minsta le Fafa le ia. O tatou ate ena in felona o lunga le minsta. Ia le sawa ia pe fa tau le fal minsta. O mfaiante ena le ofisili. Ro winga la le finanto o lunga le minsta pe ate ena tau sanga ila pe polenga na le na ia. Ona ele ia mlo fala lau fiang fongtale se tu lai mela fong te telefon o se me fa pere sa no me sui nga fe tono tu la fono le te sa no me sui mal fas pui fia pui a sui le minsta po fe la vele ali mai ofisili ia fa li watu le pule fa tanga le sa le minsta ile ofisili e fa le au ngai nai ni pe mitsa I to tono le nei foi up. No winga e. O malusi anga le watu le ofisili. Fa le nga ina ia no mase. No winga la ata le watu lai lunga le minsta fa pena. Pe le nganga na. Le ina ua mfaion fa tanga le wa esel minsta va nga le no fa to mom. Le la ua. O so solo ai la lo ile. Mo lo nga fa lo fiong. Lo fiong le fong fitalai. E mo se no. Maria sui mamalu, o fasu lima ngakalango mai. O fasu fale ngala kwa fisiti. O se soro koe male. Le fa le tala no atu ai.
Fa o teu ina fa ipono tasi tu la fono o tu e fa pea. Ia suia le upu minister po fea lava ali mai le upu o ile upu officio pulenga. E fa li watu le pule fa tanga le sai le minister ile officio pulenga. E fa le au ngai nai pe mita I totonu o le nei foi upu. I vai le ana le o tala no toi. A le pila ia I fa pe e ma fai le officio pulenga. Ona fa le au ngai se pe mita taunga luenga. Pe a fai watu ina atu e se tangata e ono ngaluenga po se tangata fai ngaluenga. Ni fa matalanga tau fa se po ni fa matalanga le moni. O le popolenga na le sa tam fai le sui. Wa fa pe te ena le talsanga. Ia na olola ia le ofisili. A watu le ofisili na tangata ia na refer lola ia le malusi anga le lunga le minister. E tu e o mai ai. A le la wate ena le ofisili. O le ila se si surfa inga o e wa decline la to application. Ona o leo fa buta I vanga le. Pero polenga na le. Le o suia mai le teu nga le tu la fono o tu. Il teu nga le. Te tu le melo. Te loe ta uole ta upulea sa no e sui mamalu ia no tulanga lava lea po ai fa unga mudi ia e na no fa manatu lava le mota o ai inga o tato fainga fa vai le wa ye te minni na fai fo ie le no fo inga le na mani fainga malo talwai na vese mai ai le sau fai o le minister tonu te fono e tato bots mai na to te sirfia na mea o fa me ele minister mai le suir committee fa tai fono fai la to fai ai ola tunga lunga le ele sui o te tonu lava o fa tu tuanga le usa no il te fono ua fa tu ina le fa ru lungo sem tanga le mai o te ta ofi pe tau pentato ya fetu nai folto fa mal fa to tanga le nganga o le whainga malo, le nganga o le minister, ia ave le whātua tuanga. I le tangata ua whiriwhiri, e aveam whaururungo na tanga lwenga. Peon sao noa te fono, o lo ia I lava no. E sila ai, le minister a ngā I le cabinet. Pe a whai lava ua se whai unga le whaururungo na tanga lwenga. Ai ua manatu nei te ua tātou watu ngaruwa pe ua tātou lafo. Ua tātou le whātua tuaina le ua whiriwhiri. E le minister ave le whātua tuanga whai unga. Te lofol mel nei o le tali eina, ma le tali eina o tālu sanga ia ngā I whaua, urulungon tanga luenga. Se le ia se me puo, tau te lo le leia le me pio ma le me sa o lai whai. Ai wo manatu, tato wo ia le me le ua, sa unua iai le fionga te fono. E ielo na taua o le whātua tuanga. Ua ave le whaurulungon tanga luenga. Ia ua ne ise me tasi e sasi. Ai pe ono whai atu. Ua wha me I ese minister ma tai fono boards. Taimi nei. Ua whai ala to whai unga. Se ilonga lava se mea ua vai atu le kapeneta, ma le minister ua serious te le se le sao. E ana whatua apatu lola I e tau mwhai toso mai le mo le ala. E ua manatu le nganga moni le nā te fono. E ia I lava le sila overall. Ala minister so sem tau. Ia, marungang whalalo. Te whamanino te pēr tūranga le sa langa man sui mai vai maunga numera tasi. Ono lewa o siaki atu le e no fua. O leo tala noa mai whamtalanga whamalama. O le tātou ngā solo I le tino o tūla fono. Ia ese mamao lava whamtalanga mai rumai o ia ma tino o tātou tūla fono. Melea ia wa o uma foi o va mangwe kai lu hava ngol o uma foi la lu va no I se tu lai men sui ona ma no mutas afkai mo la ngoi la fionga le fong talai ma lo vo se fu mo ngui ni ka fu fu wa mai on ka ku fa mo le tua wa mo ngui ai fai vol ka ku mok e o ki ku ngole ma ko komiki le so songi ma ko kai fong le wo manga ia le me le wo ia le wo mal malama le te on vol sui malu ku langa le ole ave le ka upui ole por sili ia ar ki ke engala
Le ala inga koe whaau lawe whapea o la fo koe ke ele CEO. Ia ele se mea la ke mai ia ke mai le minska ele yo ia le kalsanga. O le kulang konga o le kulafongo. A whaiara ke enga. E ke enga mai ia I le mea ngā laku ilo ai. Ele whapea ilo le CEO. A ke mai le minska. Ele vai ia po la u whamamla manga le mako. Se sang il komiti mana falo e ser manga il fa manga su ma lo la va su komiti le o manga ia le fa fonga fo el mota ia ma lo fa tai ia se tu la mero con te le o fetala ie au le mama mosi le finanga lo le fionga tsimba malu e pe ole nganga tonu ale pe fo ona tau apa le fionga el minsta o le tulanga fo ile o le tuina to le malo si anga le saile o na le tūlanga fo ile manao ia follow pea le alu o ngā luenga. Te le taimi e tua ni ai la fionga le minsta ia ma le tūlanga fo ile le whatinonga o ngā luenga ai ia wani tau mia ia le tūlanga le whaanga solonga o ngā luenga nei. I pe o le ala lea sa ama ia le fina ngā lo le mta ngā luenga na lai ona manao e tu mai la lo ia aolo ia i pea le tūlanga le ia ile si stepu ilunga atu pe a te ena ia le vaenga lea malo falo al te aftai alo aftai foi fasu fa o te wina foi buono su maltasi siri pla ver foi fasu fa vaenga tu la fono o e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai o manu malo le yoe foi fasu lima o fa fina foi buono su tasi a fo siri o la ver foi fasu lima vaenga tu la fono o e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai o manu malo le yoe foi fasu rono o suia fa aurutala vaenga sfuru siri pla ver foi fasu rono vaenga tu la fono o e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai o manu malo le yoe foi fasu fitu o te wina foi fitu sulvalu siri pla ver foi fasu fitu vaenga tu la fono e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai o manu malo le yoe foi fasu valu o te wina foi puval sulua sili pola ver foi fasu valu vaenga tu la fono o e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai o manu malo le yoe foi fasu riva o te wina foi puval sumaltoro sili pola ver foi faiva vaenga tu la fono e fina ngalo esa no mali yoe au ese le ai ua manu malo le yoe. Fai pulima sfulu ua soloia tu la fono fatuntonu. Siri po la ver fai pulima sfulu vaenga tu la fono e finangalo esa no mani yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Fai pulima sutasi te unga I famtalanga. Siri po la ver le fai pulima sutasi vaenga tu la fono e finangalo esa no mani yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Fai pulima sulua ai inga fasawina ma ia inga tau solo inga. Siri pula ver fai pulima sulua ma vaenga tu la fono o e finangalo esa no mali yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Fai mua ma le ingoa. Fai mua ingoa pupu ma le amatanga. Ingoa tu la fono te unga tu la fono so tanga vale leo leipa mga luenga lua lo ia fa sa unga komiti le ngol tu la fono tu le melo fenga te fono lau fionga le fonga fitalai o te fatu le fa sa onga I le ingoa o le tu la fono e fa pea ia ave ese le fai numera lua masuia I le fai numera lua tolu. Ina ia faita winai le ingoa o le tulafono e whapea. Tulafono o teuteunga o le tulafono o sootanga vale le o leipa mga luenga lua tolu. Malo whala lava. Sili pola whamao nia whasaonga o e whinangaro esa no mana ioe. Au ese le ai manu malo le ioe. Sili pola verfo I mua ma le ngoa e peon whasaoina ma vaenga o tulafono. O e finangalo e sao no mani yoe.
au ese le ai ua manu malo le ioe. O te whasisilatu a whangasolo nei tula fono to whaofi, te taunga o tula fono so tanga wa leo leipa mga ruenga lua oru o tolu, whatasi man whasaonga. Lafo mo whatati ese tula fono tu mau. Ta pala u fionga sui Palemia. Nau fionga le fono fitalai, o te whatu le lafo. Ina ia whatati ese tula fono tu mau tasi o valu, pui pui wha. Ina ia wano ai le whaitaunga whaatolo tu la fono tau whaofi sa ilo iloina wili ili le aso fono le nei. Whalua, min sta whatoanga ma whainga whaiva. Siri pala whamaunia le lafo o e fina ngalo eisa o noma le ioe. Yo. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Lua, tu la fono tau whaofi o teu teunga o le tu la fono so tanga wa leo leipa, mga luenga lua oru o toru, whaitaunga whaatoru. O te tāpala o whionga sui minsta pisinisi ala manuia maleipa, ona poto susulu, Cedric Pose, Salesa, siusta, tula mero whionga. O whionga i le whongwhitalai, o te whātū lafu, ina ia whaitawina nei tū la whono tau whaofi. Tau te unga o tū la whono so tanga vali leo leipa, mga luenga lua afe lua sifutolu, ilona whaitaunga whaatolu. Whalua, whionga minsta whaatoanga mwhainga whaiva. Mon minsta so te inga. Siri po la whaitau nei tu la whono tau whaofi, tau teunga o tu la whono so tanga wa leo leipa, mga luenga lua oru o tolu, i lon whaitaunga whaatolu, o e whina ngalo e sao nomane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tu la whono e teu wail, tu la whono so tanga wa leo leipa, mga luenga lua fisfulu tolu. O le tu la whono au tu, ina ia pui pui a, o ngata siei tu la whono leipa ma tu lang whatatia whawa malo leipa, pui pui pi, wha manino a tili ai ai inga ma tu unga o ngā luenga, pui pui si, wha manino ai mata whai oi e tangata siasio leipa, pui pui ti, ai mo le whale lei o le tu lang o le wha ngaso longo, wha sea ma whai tionga, ma pui pui e, mo wha moenga e wsotai ai. E whasisi latu ua mai on wha ngā solo tu la whono tau whaofi, tau teunga o tu la whono so tanga wa leo leipa, mga luenga lua oru o tolu, Palemene o poto poto, ma ua whapea ona pasia il maota. Ia, tasi tatu ngā luenga, lona wha ngā luenga le aso. Ia, o le iloilonga le komiti, li pote komiti wha Palemene. Numero mua, pipi, lua oru o tolu, numero tasi wha o. Li poti al komiti o tu la whono mau, ta uptau whainga pālota, ta sanga ma to whinga wha vai, i le pipi, lua oru o tolu, numero tasi o lua. Te unga ua whautuaina i tu la whono mau, lua oru o lua. E le manatu al whongwhitalai ua manino o tātou maota. E le lafon whaatu mo le ngā ruenga lean pasia, e le whono au whaitu la whono le so lua sfuru te sema, lua o lua. O le nganga mawalunga fo le lafo, ina ia whaipea on tausia tūlanga ma malu ma le alo ia o le tātou Palemene i so se vaenga. Ma o le asa ngai atu roa le whono au, mo le ilo le inga o le lipoti al komiti o tūla whono tū mau. Ta upu tau whainga pālota, ta sanga mto whinga wha vai, e pēn whatatia lau a whono. O te tāpā, man whalalo whinga te telefono o komiti, tūla whono tū mau, ta upu tau whainga pālota, ta sanga mto whinga wha vai, lau whionga, tui whongwhtalai. Lau fionga le whongwhitalai, o te tūlai ma le whaloalo e whātū le lafo. Le mai ai o iloilonga le komiti o tūla whono tū mau, ma tā upu tau whainga pālota, tā rosanga ma tō whinga whare whaavai, e whautuaina le whono au na ia whaamaonia lana li poti, lo o tu ina atu whaatasi mana teuteunga. Ele sui mai whanga whalase la, pa pēfo ele sui mai nganga i wha maunga numero lua.
Tulai mero whenga te telefono komiti o tula fontu mau, tau to whenga palota, tau sanga mo to whinga whalwhawai, mo tōlau la wina o sairi ringa whautuanga, ma li unga whono la o tō komiti. Lau whenga te telefono. Laua whionga re whongawhitalai, o te wholasia I luma o le Palemene le lipoti al komiti o tula whono tu mau, ta upu tau whainga palota, ta rosanga ma tō whinga whawai, mo le sila fia le nei maota, ma le whawhonga tāpua I mai a Samoa, e whapea. Loa tuai, o te fia lava, e whai lo finangalo. O lo I to tonu lava I a te au, lau tu lafon. Ua tu ina mai e ia le pese fau lo ngutu. O le vi inga lea I lo tātou atua. Lau a whionga al whongawhitalai, e tu sai o le lafo na whātuina I lumo le nei maota. I le tuina mai, I le komite o tu lafono tu mau ma tā upu tau whainga palota, tā lo sanga ma tō whinga whaale whawai, e le whono ao, ina ia whautangia ai se li poti, e tu sai ma tu unga ma ta iala o iloilonga ngā luenga le ngei komiti. Ina ia tāngo fia ai le iloilona, o le tu lafono tu mau numela lua sifun ma le lua, ma le tu lafono tu mau numela se lau walfitu. Toe teu ina tu lafono tu mau nei, ma ia toe li poti mai il komiti I se Fonotaga o lumanai ai mei, a le fono ao fai tu lafono. E uina pau le vausā, a e matau lava e matala ona tapui mamala, ina ua sisiva mai tapua whanua o le whongati sā. A e matau watu pue loloa o latou whalesau tau loloa. O le nei tai ao, ua se tai malie le tai na I vaifia. Ua se anava fo le lupe na I tapu a mia. E manatu e pau le moana ona o ngā nafa. E le ai fo I so tātou iloa I le nei tā lingolingoa. Ai walangona I tino le ai filo mauli o tua a wa momoe mai tia sā. Ma Malae I to tonu lava o le nei Palemene. Whatalo whātu lau whionga le whongawhitalai, molo mātou a wanoa. Whatalo whātu foi I tama o mao lātou ainga. Ainga ma lātou tama. Tu mua mapule, I tu au ma la taua, ma le vao whonoti. Ale mamaru sa wo o le nei Palemene. Sala ia ni o tātou tapisa I le anga le lei o le matai sau o le whawhanga. A wao lele o te tō le au au o peau, wai li o vaa le atu sisi a le tautai. A e savini whapunu o manula ngona o le fia. Whapei o na taia le longo noa I pe senga manulele. Ina ua tū vanga I whingota, ai ori lava le liva. Manatu ua pasioa, ua taioa e pei o le tala le sā o le tangaloa le nei aso. Laua whionga le whongawhitalai, whawhitai atu ina ua maea ona e tu lima le vai o lia waa le taulanga I le tae au o mawai. Ua mawa e a foi ona e vase le tau whai peo le whitalainga I le tua masanga. Ua sosola ai au na I nganga e, ua momoe foi mata o matamatangi, ua ta o oto foi pea ulava vale o le sami. Le taulanga si tia I le nei tae au, ma ua tuina I luma malunga o nifo le fata fai taulanga, ma le no foali I pa ia o le atua. Whatalo whatu Samoa,
le atu lulunga ma le atu sasai. O lo tau whaafonga tāpua i mai so se tafa o le nei lalolangi. E le whaangaloina foi o tātou uso ma le whainga malo i se sae. Ia tutu ila ma manua. O pa ia awale fiol ko vansili ma le lutena ko vana. Ma le kapeneta. A fiola o fionga le perestene ma senetoa ma le maota o senate. A fio foi le fonga fitalai ma le maota o sui le whaamasino sili ma lo fale tua. A mai se le paia o le whaamasinonga. O paia lava lea ia sua ma le vai whanua, fofo mai tūlangi, sa ole masale au mua ma le lau niu na saerua. Whatui o le motu ma le la au na motas. Le whaleanga fulu ma to o le whale ula, ma upu lava ia te oe le manua tele. O te tū i tō ai maniti o tino i pisanga. E tau waa fo i manenga tete a waa so waa loto lau. E tūlu li a fo i e pei o anga tau tai o le ngā tai whale. E a ona whawhati auma. Pe a ona sisina ngalu o a auloloa. Ina nei filia i uru ngalu, ma malu ia i le uru wafu. A wao le atu nuu o le fuela ve lave o e Samoa, o le maa ave wha lanunga tā, ai sao o wha feo e tūtū solo le alo, o upa ia mausa. Ai tauia na opi pā ma sori whawasanga, ma se i momoli atu le i alau tua i le tali pai. I se ngā luenga whātino le nei komiti. A oai ea na te seulupe o matangi i le vātetea. Whātalo whātu lau fionga leo ma malu o le malo, ma lau ma siofa. Le sui o le fono a sui tofia ma lau whaletua. Le whāmasino siri ma lau fisa o whāmasino ngā e atoa iai, i tū whāwhitaua ngai o le nei malo. E whaamuri ai, ae wao i ai whaalupenga o Samoa. I le waalotu au na totofi a le atua. Tā lofa, whamanui atu ne dei tausanga lua o lua toru. Le nei ua tātou au lia. Ua mawaere nā tausanga o sa tātou uia i uta i le efu. Ma le la sia o fi tau le ala. Le nei tausanga o le tai malona tautai. O le tai fo i malona tāanga. Lawa whionga le whongwhitalai o te tūlai se au iri li poti al komiti le nei. Komiti o tūla whono tū mau, tā upi tau whainga palota, tau sanga ma tō whinga whawai. I le tusi whai tau aso o le aso luas fulwha o le masina le nei o tuana iat. Whai mai lau tū o tūla whono ola. Tūla whono ola. Living laws. E manatu wa unei wa matuawa sanga le lei ma le nei foi vai aso wa tātou tango fia ai. Le li poti al komiti le nei. Li poti al teuteunga tu la fono tu mau. Ina ia ola i tātou i tu la fono. Ma o tātou ola fia ai. Na wa fionga le fono fitalai le tu la fono tu mau mua. Luas furma le lua. Ma ona teuteunga fau wa fautua ina. O lo i ai tonu le tu ina atu. O lo ua i ai le fai teuteunga le ofisa e pei ona i ai. Teuteunga le ofisa o lo fai tauina whapea. Tu la fono tu mau luas fuma le lua a fau. E whatatau le wha malolo le tu mau ai o se taitai o le malo po le taitai o le tua ngai. Po so se taitai o se vaenga whai. Fai tauina le foi upu mua e whapea, i se tūlanga e whapea o wha malolo le tū mau, le taitai o le malo, po le taitai o le tua ngai. Po so se taitai o se vaenga whai, aloa ia i tonu o le Palemene. Mai le fono au fai tūla fono, e tu sai ma nei tūla fono tū mau. O le atau aveina loa e le sui Palemia, po le sui taitai. O le tua ngai, po se sui taitai o se vaenga whai, alo ia lava i te tonu o le Palemene. Ia mata whai oi o le taitai o le vaenga whai. Mo le umi o le wha malolo le tū mauai.
Laua fionga le whangwhatalai o teunga ia na tuina mai luma o le nei komiti. Ai manatu le komiti i le ano liu o le tulafono tu maune nei e lua sifunu ma le lua e lona tusia ina. O loo talanoa lava le tulafono tu mau ia ngai i le taitai o le tuangai. Ona mato manatu lea, e le ai se anga tonu e tango fia i fo i vaenga e whaasatau i le taitai o le malo. Ona loo manino le lei le tulafono tu mau lua sifunu ma le lua le nei e whaasatau lava i le taitai o le tuangai. O lea ua manatu ai, a unei ma le komiti ina ia toe lauli liwina, le whaatulanga ina o le tusia ina, ma le teuteu ina o le nei tulafono, toe teuteu, i se whaupunga whapea lona teuteu ina. Ave ese upu, taitai o le malo, po o le, ina ua tuana ai le upu ole, a o lumana i le upu taitai. Ma upu, po o le taitai, po o so se vaenga whaupu whai aloa ia, ina ia whaitawina e whapea. Le tulafono tu mau lua sifunu ma le lua a fau lea, whaamalo lo le tu mau ai o le taitai, o le tuangai. Ia ona whaitawina lea whapea o lon swinga o lo iai le lufu lua a fau numere tasi e whapea. Ia toe wha upu le numere tasi e whapea. I se tūlanga e whapea o whaamalo lo le tu mau le taitai o le tuangai mai te tonu o le Fonotaga. Hao ao whai tulafono. Ia ona ngata i le inga e whaatau lava i le taitai o le tuangai a la lea whainai le taitai o le malo i lea tulafono. Laua whionga le whangwhitalai o le manatu au tū o le tulafono le nei malona teuteu ina. E leo iai se anganga nei sopo le tai le ele. Pe se iai fo i se anganga e au le pule au le pule pou. Pau lava lea o le whātō whala inga a le nei komiti. Ona o le tofi o le taitai o le tuangai. O le tofi wha le Palemene. Pe lava ona whai atu. O le ale au lava le malosi o le komiti e li poina ia tulanga tau vaenga wha upwhai. Ai ona o tulanga lava wha le Palemene, ina ia aloa ia le sauwha inga le taitai o le malo, ia ma le nai tu o le Palemene, ia ma laua fionga i le fonga whitalai. O le anganga leo le teuteunga o le nei tulafono. Ai o iai se anganga whapea i le teuteuina o le tulafono, ina ia sopo atu le komiti ma le nei Palemene i tō finga wha le vaenga wha upwhai lava lātou. Ia o le ano liu lea na se ili liu iai le tō wha i sui usu fono le nei komiti. Na se i o lava i le aliti tai o le moana sau. Se i sa ili mai ia se fingota e maua ai penina. Laua fionga le whangwhitalai ona mātou o mai lea le teuteunga le tulafono tu mau se lau valu sifuru ma le fitu o pe ona whaatu ai le lafo. Ia, o i manatu lau whionga e te fono. Ia, taru ai ona leua tatu wo tatu te maro lo tai au. O i manatu ia, e toe whaau au le to lau longa a lau komiti. Ia, ba tatu tariu man tatu maro longa o tai au. Whatati e senga ruenga fono au, moran maro longa o tai au.
O te whasisilatu ua tamtari ni tau manga al whanau au whaitu la whono. Ua matu I whau tali ngā sua I o Palemene. E ala I tamastanga o tai au. I whote tanunga. Ia o mous whasini ngā malosi. Whau o tātou ngā luenga. E whatati ese tātou ngā luenga mona marolonga lo sau noa te whono komiti o tū la whonu tū mau. Ia o lea mnona nei mona whau ino lau sau noa. Whaftai atu lau o whionga re whangwhitalai. Toi mau ai o lea wanoa, ia manatu foi o mausina whaasina ngā malosi a lau whionga malo nei Palemene. Whaua wina ele li poti. Ia e talu ai ona o tātou I tū la whai ngā luenga foi nei aso, ia o manatu ai. Ia o a tu atu si tū langa au te tele whaapupu o atu ai, le li poti al komiti le nei. I le o mai le li poti al komiti nei, le tū la whonu tū mau luas whunuma le lua. E whaau au pea, le tala no ina pe iai. E tu sai o le tu la fon tu maulus fun le lua e pe o I le tu la fono tu longa ngana o lena tafe mai te unga nei. O lo iai fo ilale te unga al komiti le luas fun le lua a fo. Numele tas ale mamalu al Palemene nei fsilingia. Ona talu ai le pepa al Palemene tu ina tu las fun le fito Ianuari lua o lua tolu. O inaolo o afua mai ai te unga na fatasi ma te unga al komiti lea ua toi tu ina iai mo le mamalu al Palemene nei fsilingia. I le lus fulua a fou numa le tasi ua matou manatu ai po le ase umi e mawhai ai o na tu ina I ai le whasalanga ai o le afo I se umi e mafua ai o na tātou manatu ina ia ator sau whainga le nei Palemene mamalu. Le ngata o lau whionga le whongwhitalai. Le tai o le malo, ma lai tu o loa ngai al whainga malo. O na lau li liu leo le tō whaa I sui su whono le mamalu o le nei komiti. O le atu iai le ono masina. Po le sili atu. O lona winga. O so se whaasalanga e awhi ai se sui su whono. Ia e mai se lava o le tai o le tua ngai e awhia ini sori ngā tū la whongo. Wha at Palemene ma ua mai a foi o na ilo ina e se komiti. Ia ona tu le ia I o le ono masina por siliatu. A whaina la I lea umi po le time frame lea. Ia ona nga vaa lo leo te unga nei luas funma le lua a fou. Lea ua whaamtala ina ma le atu ina atu luma le Palemene lona whaupuina e whapenei. I se tūlanga e whapea o whaamalo le tū mau le tai o le tua ngai mai te tonu o le whono a au whai tū la whono. Le silia ma le ono masina. O le alo I loa e Palemene le avea ai o le sui tai o le tua ngai ma tai. Ma wha upuina ma wha langi ina le maota le nei o le tai o le tua ngai. Ai na te tai ina le tua ngai I tonu o le Palemene mo le umi o le vaitaimi e wha amalo lo le tu mawai. Ia o le teunga le nei a le mamalu al komiti ia watu ina atu ai le taimi lea ono masina po le sili atu. Ia wanga vaa lo ia le nei teunga ai lalo mai I le ono masina. Ia whaatu mawina lava lona tō whinga pe ona whai atu iai. Ona mato la amai lea le teunga o le tulafono tu mau se lau waru fitu lona pui fitu. O le teunga nei o le tulafono tu mau pe ona o whai atu. Sa tu ina atu ni mamalu nei Palemene la sfuma fitu Ianuari I le tausanga nei lava. O lo iai pui wha le whalomba. E whai tauina wha penei so se suis fono wha marolo le tu mau ma le fono au whai tulafono. E mafua mai ona o ua ia solia o tūlanga aloa ia. Ma ua wha maonia lona whai o swing o winga le mi ngao le Palemene. E le ma whai ono ia whai o so se vaenga o tā ua. Pui mua le whaaloma. A wai so se ngā ruenga whai le fono ao po komiti wha le Palemene. Lua, uru whale no foanga mamaota o le Palemene. Tolu, whesilingia o so se mta upu tau le Palemene. Whaia o so se whaasaralaunga whala waitele lunga o so se awala o whaasaralaunga. Lea e ono tau mawala lo inai le fono au whai tū la fono. Laua whionga le fonga whitalai po komiti wha Palemene. E whaatu mawina le maalosi anga o ia pui e wha. I le lauli liwina le komiti. Peitai na toe tuuina ia le komiti lana teunga. I le whai upu whaaloma numela 5 e pei ona whai tauina ai whapea. Ia le mawhai ai ona toe whasota I mai o se vaenga ua tā ua I lalo. Tusai o le tusi mai I le whonga whetalai. Ma so se sui su fono o le fono au whai tū la fono. I so se mta upu tau Palemene.
o le whaamalamalanga le o le tūlanga. Nau a whionga le whongwhitalai. Tasi nei vaenga o le teuteunga le tūlafono sa lau li wai fina ngalo suus fono malo nei tangata vai vai. E mai tauina, e le o iai se nganga o suinga nei le tūlafono. E ai ai nai le ai a te tau wha suis fono. E tūsa ai o le ai a te tau wha vai. E ai le wha vai i le ngana vaenga sfurma le tolu, ma le sfurma le lima. Le ai a te tau e sa oloto al tangata. E whaangangana i na ai lona fina ngalo. O le ai atu tau e whaapoto ai. Whai ai whaala potonga. Ia ma le ai atu tau ai so se vaenga e mau ai le soifua saunga le mu. E le ai la se anganga whaapea i le komiti le nei. Ina ia pei o anga le ia o le ngata i whale turi apu le sau le atu. Pei ai se anganga ia i mātou ma le komiti e whaapea o ni langona e whātūtū se tō tasi po se vaenga tō ititi. Pe obvious. E le ai lava. Pau lava lea lau a whionga le whongwhitalai. O le wha mautuina o le tūmati e o le Palemene mana upwhai ma whaidonga. Manatu fo i tūlanga i nei aso. I le tele o vaenga whaateko ngolosi. Social medias. Ai pe ua manatu le komiti pe o la avea ma se vaenga. E a ngaia mai ai e i tūtino ia le malo. Le ai o e ngai mai le malo. A le ai at tau fal tangata soifua ia. E le o sopo lava ia le komiti le o lo manino le le tūlanga. Tātou te whaongaina lo tātou soifuanga ma le si o manga. Ma le tā nimo te lea le tua whaadi ai le finangalo tangata. Ai aso po utu loa ma soliunga le ngangana. Whalava le amoa le tūlafono. Le wina tonu le teuteunga le tūlafono. Ua malie uma ia le komiti nei. O wha o popo lola i ai marwhai upo e lima pe ona utu inatu. Lau whionga le whongwhitalai ona ula a mai lea, si tasi fo i teuteunga o le tūlafono tū mau se lau ma le warufitu lava. O lo tala noa ina ai le whai upu tasi warufitu a e whapea. So se sui usu fono lava o tala noa ina se komiti so na whasalanga. Ia e mawhai o na whaleo lo na fina ngalo luma o le komiti. E le nā tia o le komiti o le tu tino lea le Palemene o tōwhia e ala se lafu. La tau te lau liliwina fina ngalo o e ua fia. Ma o lo o avanoa se sui su fono e solia le tūla fono ma ua whai ai whai unga le Palemene i luma o le komiti filfilia. O lo o avanoa fo i sea sui su fono pe a tau wau fia lo lato le Palemene. Whaali ai lo na fina ngalo. Le lava o lo tau le komiti nei, le ai atu tau. Le ai atu tau, au alava ni tau mia le ai atu tau, le ta ua le vaenga sifunu mare tonu, ma sifunu mare lima o le whawai. O mai le whai upu valu, e whapena fo i se langona. A whai lava pe o le soifuanga nei, e whai tau ese lava turo wa le nofo ato o wharifasto. A whai lava o whatino se whasalanga i se sui se fono. Ai mai tauina pea le Palemene, le angai mai pea le Palemene, ma ua iai se tūlanga wā a fia i fo i e tūsai o le taimi o lai whaanga solo na whaasalanga. E ma whai le teuteunga le nei nu me la valu o le tūlafono tū mau se lau walu fitu. Ona toi whaatū se lafo pea fo i mai lea sui usu fono le Palemene. Ina ia toi whaatū se lafo, i le leu sta ia o ai a inga le Palemene mana tūlafono tū mau. Pei lava ona ufai atu. Le aise anganga le komiti le nei, maa nei. Ina ia tau mawhai e tuli pe aise anganga le anga. I le komiti ne whaatutu se vaenga to i titi po se tangata e to tasi. Paua lea, o le anganga le komiti nei. Ina ia whaatau tu mauina le mamalu o le Palemene ma lau whionga le whongawhitalai. Sovereignty. Tu maoti ai le Palemene ma wha mamalu le Palemene ia to la whona whai. Ia, o le au te lenga lea lau whionga le whongawhitalai. Ma le paia o le nei Palemene e tu sa ai foi o tu la fono o mātou toi lauri liwina ma tu iai on teuteu. Na ia maua uma e tangata soifua o Samoa. E soifua manuia, soifua fia. Ia ai tātou te tautu lava, le rule of law. E maua i tātou fia o le aso, Lau whionga whongawhitalai o le au te lenga lea li potia nei komiti. Au riuri sau se taimi ia ona toi o atu se leo. Ai talia ma le whawhitai au nei ma le komiti, fina ngalo whaalia winga li poti. Manuia le Palemene. Halo, whawhitai, nau whionga le
te fono mo le tolo luina manino la o toli poti. O le foi ufa fonga le pai o mauta, ya ye fo tatununga ua manino vanga uma e pe na forsia. O le vanga solo tatunga luenga o toe fa manatu atu le malu sus fono fi sa no li poti nei. E lo fangia mo sta ia ingo tatu tula fontu mau tasi valua e na su 5 minuti le tempo tapula a mo sa no nga sus fono. I se li poti as committee fa Palemene. O lo maua manino fo li poti committee e inisi on sus fono e lo saini li poti. Peta i ele om fai ona mulu ia e ingo tula fontu mau tasi ono pui a. Ma le alem fai foi ona maua sola manoa fa pitoa fa leo e sola fina ngalo le mafu anga o le saini li poti. O le avno nei mo sui mamalo e fi sa no li poti committee tula fontu mau tau to finga pa lota tau sanga ma to finga fa vai tu le mansu fon no fionga al fon fetalai tu fa no ya tu be mo cheva no ya taruai ya o lo fionga fo stasio sul committee ya mai te lo saini fo le lipoti o le wa fa fonga mai ya le wa vatu le ave il no fo fa malu lu tu ai ya ona e te lo saini le to lipoti ia lono winga e le mo so no sa no tatu li poti ai la fionga ia a fa yo le tulanga le tu la fon tu mau mo lo finanga ia ele tena ele fa tau matau ho me we lo finanga a pa le sa un me fo ni te fa ari se manatu ona e mo yo o le o shining li poti ano fa ma we va nga yo te li poti o ile ia ele ai e pole bala wa fionga tatu fono ka fa ftai mo le amnoi aftai te fu lang long mai fo ia se tu le mal su sa pite sima ftai la fiong ale fiong festelai ma fo iwa tonu ia lole ta mostaga ka la lo la fiong male ofisa mo le tu fa tele ai tu le at nei tu lai fa se manatu le ripoti ale al committee fa Palemene ya na ufa mal mala mai le sungaile te fono ya e ngole la tu ripoti ana mena tu e tu atu i e winga ripoti nei o le afia le tai o le tu nei tu ngai ma tu foi o se me fo ana tu le committee ua fa dia la to ripoti wale tu mo i lo ule mal malam le wa ape mai le tai fono e ele pule ia pule au il pule po ele a fia fo e se manato le o le committee e winga ile wanga to finga le mato ta ia pangale o le wa fia o le wa fai mai le fautuanga ele ave se ale ol bato ta ipe ai tu langa ia e fa pe o no masina ia on pule mai le ole Palemene le ta il nei tu sava manato i se tu nga voi le apia o tu watu le o se taimi ile va fa fai o lo afia la to tai e a mai ai se la to manato ia po tai le su tai le wa finangalo ia wa fai mai nei la il mele ale ma pa va so fo le fa pe su il ma to su tai o le ala me la fa tu lang fa pe na vo i me ta tau da ka fa le lei tau fa pe mai tu atu le tasil masina ile tu ngai a mai isa la to ripoti de Palemene i se ua fitfiria e tau veale ia le tofta tai pe fa i fa pasia le dato le tato ora lea ile natulanga o le isi mele tu mai le fa pe mai le valu le tu mai a fa lava ai fa au peale le usta ana ma fa le Palemene ona to fa popole ia fa salanga le te fiwa o tilo i ale fa ku le ta mai ona fa no lo fionga se o ripoti nei lu ripoti un to confuse ato ai ia
o le lopo feli pot sa o feli pot se ia le ala wa mix fatasi le lua le tam fai to se leo o le mele fa pe e te me fai fo el Palemene ona o le fasalanga na o la to fa pop i la lo la le ia fa vai ale al sui e te tau fo into e mai le ta o mai a o fasalanga le ia e sa na o mai nei ia le sui pa fasala le fasala le lo tau sanga mo e sa la to tu mai nei a leo fai mai a fa wau pele le leusta ona ma fai lento e fa popo ele Palemene ai ma to le foi lo fiong al fam sino ngale nga ave foi in tau pu il fa salanga nei ne na manino ale sa no ngal ale fam sino ile aya fa vai e te tau ona o mai ai le sui ua fia i tono al mauta nei e lo luman komiti tono al mauta nei o nei fai il fasalang le tino la te fai il fasalang ia o mai ai e fai mai sona leo ave ila no fai sona leo a fai la o leo fa pe mai e fu fai foi il fasalang a le fai mai e sa da sa tono al mauta te na ila me hi o fele le me fai el tangata leo a fia nai mena sa foi le titile ia posa ole fa nga so longa ole manatu tatu o tatu lipoti ole no ole ia manua le te I le vai mele se le fa mama tu te fono manu le te I vai se tu le meno fa te fono fa talo fiong al fong talai fa tai foi le finangalo fa lio sat paitea o e tau mai tau atu tau to luar se ungal finangalo sus fono o siringia le sus fono se vaenga fa pea wa tau ai aina el komiti nei po il Palemene nei to fia ina ole tai ole tuangai sila fo o lo manino le for sanga al komiti ma o lo manino le tu la fontu ma luas fuma le rua e tafe me ei swinga nei o lo tala noa le vaenga luas fuma le lua tu la fono ile tai ole tuangai lan mafuanga le anga tu la fono tu mau tu la fono le nai tu mo le nei tu mo le tu la fono tu mau al Palemene lo no winga o se to finga fa al Palemene e tu la fono tu mau le lufu lua e te tau ona ye se tai o le tuangai o le finangalo foi fa pe sa tauna avatu fa fautuanga al komiti le Palemene le nei ina ia tu ina atu se avanoa po se taimi foi lele e fili ai le vaenga fa fai e pui ai a tau tangata ia na ina to fai le urto ina il komiti to fa na afua le fai unga ia o ke topa November December Ianuari le nei uta to feila a fai foi o lo finangalo le avatu fa fautuanga il komiti manu al komiti la ngai upo le tunu ua pule mai tua ainga lona wina o finangalo e to fia to il Palemene manu al komiti tu langa le ale o fai o le to finga ai o le tai o le tuangai o le to finga fa Palemene a fai la le umile fa masina ele I feilo ai lo to vaenga fa fai ia o le fa tino tulanga fa Palemene ana ona o fa penatu vaenga lua na e sau noi pe fa pe I le tulanga le a o le fa wa pe su fono le totua ma le Palemene ai fa tu le lafo ai le o ia il su fono le Palemene o le manatu nei komiti tatou te uia le process a fai e toi whamunu ia ina mai ma toi o mai le Palemene wa uma le term lea na whaasala ai. O ina lai mau ai lea vanu e toi whaatu le lafu. O na toi foi lea le process masani al komite e ilo longa tu la fono nei. A wae le o ngau si al finangala. E tātou te ui ala le process lea pe a toi foi mai wa uma lo na whaasalanga. O na whaatu lea le lafo pe a whai wa mai tauina. O lo whaatu mau pe a ina le le salamore sui lea. Tātou te ui ala le process e toi ave foi komiti. Ona mai foi leo le finangalo komiti tūlanga le. A leo te maua lo finangalo. Wa ele mwhen whaatu le lafo ele mwhai Fonotari mai. I le so o tanga o le pui se lau wa le fitu a. Ma le nu me la valu o le pui se lau ma le fitu. I o le tali wha lo le lo fionga. Ia se tūla mai so pe te wha o tano. Whaptai lau fionga. Ea whaptai lau fionga le tai fono. I o pa amal manga o tau puia. I o le lambai te sauno mai. E leo I se anganga. E leo I se anganga o le. E la tu te pule mai ale. Fili o le. O le tai o le nei tu. Ai. Pero fai atu. O leo atu.
le mele il tau pautuanga le. You are now determining il Palemene le tangata le arte tai. Le la tu atu ele su te. Ale filinga yo matou tai tai. Se longa wo o mai tonu I. Le tangata o matou fili e tu o. E na mai le fa pasia lo ele Palemene. Ale mele o tu. Le la fa o so ai taru ele. Le te unga le. Ole pe ole nganga tu. Sin ale mai ba pa mai sin tai. Na tu wo le matou tano o mai ele fa pe fo tu I valea nei la fa masin ele a fa mai ole aso al fa so le yo va so na mai ai le fa mau te lo ton fa walu ia ai pe ole nganga ole tau fa ina ia manino le ia me ma o so le stu la fono fo linga o so le stu la fono o fio ja Ja, c'est tout le monde qui fait des Maria, c'est mal, c'est tout le monde qui fait des téléphone. Faftai de fingal fali o suis fon. E pe ano foi atu. Fa masina o fatino finangalo o Palemene nei o fisili la un. Ele lava la le tai me tua e lo to vaenga fa op fai. Ai pe ano fa to finga. Ele o ia se anga fa pe hand pick. Committee nei mal Palemene nei fuanga to vaenga fa op fai. Wa tua ai ona ole mamalu ole Palemene le o atoa. Le fionga fon talai tai o malo. Mal tai ole. Mal tai o vaenga e lo ngai le malo. Tai o vaenga le malo. Ole ala le awai le fai foi na toso le mamalu le nei Palemene. Ai le o atoa na puru fango ta vatu pa i o Palemene. Ole nganga le ai le sia nganga ia I matou te lipo ina. Upu fai ale vaenga fa upu fai ia pu ia tau tanga te pui ia tau tanga ia o fa linga le mal fa manga le lo fiong al fon tala Ja, se fa ulave te forum por fa ulave sa o se me fi fa mal sa no ngale ale sui mamat e ke anga ela fi ka ke fon yo le sa ngor ka ja tono iso tem ka fon le fa ma singa fa mole o fiong ia malie se I fa o pensa no sat pete ia to foi lo lava no lo fiong malie le ngom tu ale e se te fa ulave ile su sat pete por te lo fiong al fon talai te fif so sonia tu le pinangalo mato te fono tu sai ta pule wa la ngaile ona lon finangalo va pe tu dai lo fiong pe fen mo sa no la fiong al telefono e talia le sul telefono lo fai la fiong ali o la fa mamma tu sai se la uno no pupu no ia o tu atu le ma va se lua ma le fiong al sul telefono e tu la mai ia se tu la mai la lo fa tanga tu o telefono lo fiong al fon talai ono le saunanga le fiong ia sat paita e fa pe melon finangalo va fela pe a fai nei le finangalo le Palemene. Ai, toi atu nei tuai o, toi sui kofi le lako, ko sui lako sui kai ka. Lau fionga sat paite, nai silfia leia, tatou sa tatou iai vaianga nei fa upfai. Lai manino a whenga wha vai le sa pipi, e sui kai kai, sui mal sui kai kai, o pai inga na, fa whenga kou whamei koi oko sui kou sui kai kai. Ole mai au pu, fa le mi ga no mal Palemene fiong al fon talai ia la ese al mele la so mai sui dea ia no foi na se yo te mi ia sa uleo fa tu na foi tato ia to apel tai ma o ava no foi fa dia fina ngalo foi yo sui mamalo Palemene ia to apel tai lo tu committee ia o to family ia se fa solo per tato ngaluanga ia le no le sat pete to 2 minute o le vo ma malama te le mesa ya tungalu yai le usa no te telefono ia na o mera sa o le sa no ma foi fa ma sino fa nga solo ele ma fa se swinga ale moni assumption ale neiva ele mera o ele to ni pot se no ga o mai to ni io no suile al mele fetoi ana o mai to ni mai fa to va pena e suiale o le mera sa no mai su te to e o ia ai o me ma fai do tupu me fai tupu o le lava o te tau sisile sa no ngale su te telefon ele o afia o ia le
to finger. Yoi. Unfortunately, it's happened. It's lea fie tonole o to fautuanga le mai. To finger le o te sita te ia le tule. Pa una lai me fa sa fia sosona to lipoti i lau fionga. Ai patai ile te fono male ma malo komiti. Ya, mo le lipoti tu male. Patai. Nei, tai mo lo fingar falia. Se tu la me lo fingar sui mal, ano manu mitas. Pese sistem. Ya. Ya, tu la mai vai bongo numero tasi. Ya, fatalo fatu nei foi tai au ile. Fio lo fionga fong ftalai. E me suena nata langa toia fio e fionga minsta. Lima tamai tai minsta lang lango fio foi sui fong ftalai. Le foi tu ile. Fio lo fionga sui tai time sui malu le. Palemene e fa pe foi nei. O sui nei. E malo le. Ngalu lue. Me tau wale nei sui le nei vai asoi. Tali foi tau wale. Pa ia fionga e lima tamai tai a minsta la ngona alfa ngai tia. Ane foi wo me nei tai au ia. Se mtau pu foi le fiona fono foi le nei sui. Fatala fat foi faululunga mtanga wengan malo. Fa tonga tu maoti. E me sui le fa pitoi lo fionga te tu la in mai lo fionga lo yesili. Sua po lo fionga tongi o le tene vai monga ia me se lo ato lo so atau. Le wa to lo mtanga wenga le. Fisa lo yesili lango lango il fainga malo mo tatu atino. Ole faftai le li poti matango fiat committee fa Palemene European mota. Me tau amal to ole nei li poti na ua fatatia ia e se foi langona. Ma fua so manatu I tu lango le tatu no nofo ai. Ni foi vai aso ma saunoanga ma te lenga foi ma a mai minsta o tatou loto I fale I tonu o tatou ainga e amu ia tatou e ese mai ai tu langa ia tunu I fafo o no leanga nuu le pai ai tonu o tatou fio anga ma nuu ma tu malo ale nei foi tu la fono o teu ai le tu la fono tu maulua lua ia e maniti atino ona ele ia mua se teu nga se tu la fono tu mau sai ai ia fa vai se manatu le sui I te tonu a pulenga ali, fai pulelenda tofi e tatou. A umina tu fua se sao se ainga. Pele o avanoa fo I se pou o se ainga. Ona fai la I o le tala ale nuu I le a ainga I suli mafioi. Tu atu le tausanga le nei e umatu a maua mai se tau sao. E mai fea ngai ma le nuu. I ona ole o suli mafioi le ainga fili le sao ma. No foi alo le pou le. O le ainga le tonu le nuu. E fa pena se manatu la o fionga fungtalai. Sa tauna tu a manoa mai le komiti e nei foi vaenga a fa vaenga fa o fai po le tuangai e matou te o e soala o pule se o matou taitai. E ona matou mai leole a watu I tono le komiti. E a pete I ane le ua fai ale fai unga ma a mai e teu te unga le nei. O po le ngana lo sui. Ona o le tulanga pe ua pule mai se tulou. Le fai natala. Pe ua pule atu te tonu fo nei lo toi fale. O le si vaenga silina po pole ia ila o fionga fungtalai le nei usunga fono. O le tonu al whaavai au tu. Tatou whaavai lea. E pe se furu tasi ea ai ata tau al tangata soifua. Me sa tatou iai. Ea me se fo nei mata upu a ele leile whainga ni tu la fono to e ilo ma whaini tu la fono mo se manuia lau tele o tangata. Ale po lenga pe o lewa whai ale nei tu la fono mo se tangata whaipitoa lewa whai e teu unga lea. O lo po lenga lea. E alana teu tu la fono ma whai tu la fono ma ina ia manuia tangata lau tele. Ale nei tu la fono wa whai whaipitoa mana nei fo I tamali I tulou. O le si po lenga lau whionga whangtalai o tamali anga ma le pa ia anga o le Palemene le nei. O nei le o po se lilo o le ia ile mata upu le fo I tamali I. Po le tai fo le nei tu ile whamasinonga. Ile whamasinonga. Ile ilo po le masina nei, po le masina fowe, tō lau e le unga. Al tu langa lewa iei, ele whataonga vale o le whionga ia lau wafo, pen saunua foia, minstau, whataonga, sui sinia, o le lo ia, o le si lo ia, matua le tonu o le atanu nei, anga vaa. Ale tō fia ina ma le tu langa whapea, o manu ai le lo toi fale, o le nei tu, o lo iei.
O le polenga la la whionga le whangwhitalai mai maue. Pena tua wanoa mai le komiti. Ile tasau te whai tau I whono whaavae ma mea tau whai eno tātou tua ae tu I tonu le ia te tau. Ele ma whai pule ngā lim whai pule. Nā tangata tu o tasi ia le iai. Ona lea sa ta ma whai eno tātou tua ae tātou tu o tasi. Me whala nā le te leo me whai e mālo a tangata tu o tasi. Tangata tu o tasi pule ngā lim whai pule. Le na tau whai ai le pai inga o tōna I e tu lai te tonu le. Pule ngā to tele po pule ngā al HRPP o e kalesia o nu. Ina ia mawhai o na iai le tonu le whaavai. O ila e whai whai unga. E whai ali ima tamai tai whamasino. Ka pō lenga lea lau whionga whangwhitalai. O le sui o vai monga. O na o lea iai le matau. A lua foi. A sila foi toi te winga le tu la fono lua. E toi sawa ila I tua patatua a toi foi mai. Ia toi whai foi le simea. O le ale mea turi au pūai. O le nganga nā sui le o whionga. O le vai ngā foi nei sui na. Sawa I tona Palemene. O le teu unga ni tu la fono tu mau. Ia pe a matai ni paia inga fou. Ia o mafoi nei paia inga la whaalatalata wa uma. Ia ona toi teu foi la ia. A ua toi teu se tu la fono. Tu la fono tu mau. Ona whapitoa le nei tamari tu lou. Po e whasalanga. Ua po e sui. Peo lo winga ngalo whamtalanga le nei tae pa ia le mota. E po e le sui wa whai whapitoa tu la fono. Ina ia pasioti ai. Ina ia whapena ai nei tangata. Au tātou, I pele o whetu e pōlenga. Alala mai lalo sino malu se whetu tala na fua. Le alala I unga e saule I unga e toi manu walo Iesu e toi maito. Alala mai lalo se whetu tala na fua. Ia, ua, si ia saunoanga ma piu whapito manu ia tasi lau saunoanga. Ia, a tātou malama lea ia nganga o tūla whono tātou te luflufin. Ia o lewa no le e tala ia o tātou tōwhina ngalo mo tātou whamoe moe. Ona ua pe ua whapito a le saunoanga I se puipuinga o sto tasi pe le winga na o tātou o whaipule e saunoa whalau I tele ia po le hal tau nuunga e au balawa ringi I pin pointinga se tasi ia mao te whautuina fwoi la upule na toi whai mai whasioti tangata ia toi whafoi atu ia te oi la upule na whai mai nei e le whangaina le mata ia a se tula mela o whionga le mista whatuanga on sai mai sui se whau Ioe lau whionga le whangwhitalai o le ala fo leo le tau mawhai pipi ia mātu. Whionga sui mamalu, tātou whalongolongo le reile, tau lau laungal te whono. Ia leo iai lava se I ota e tasi o tātou manatua e tau le pua malafo ma turi a pūsesi. Tātou o nei li liu le ano liu ma le whatu le tu la whono. O lo whaanga muri pō. Alo whaanga mori pō mua o le mamalu o le Palemene ma le whangwhitalai. Alo whaanga mori pō o lona lua. Ea o le nai tu o le matu. O lo o whaalupe pei le vao. Loutou walala mai, ma loutou papa ao mai. I le wafa whenga I ei tono le mata. E reo maa maari nei tu le matu titilo atu. E mama. Aise a o alofa nao alofa nei. Lea tau mawhai atu nei, ono le tu la whono, ua ala na tupu, ono me wa tātou waia matu tupu te mini. Hele I manatu o tātou matua o la tātou wo o le loloto lea o tātou wo iei. Aina I aua nei tātou nofo ai, a tātou mawhau mo le rumana o le ala lea o le whai atu. O atu ngalunga fo ia sa au whalongolongo toi mua. Eito tonu o le Palemene. Le two restriction. E pui ai le Palemene, mo le Palemene o Samoa, ma Samoa le whawhonga mai. O whawho atu ia le Palemene, se pule le vanga whawha ia mana tō whinga. E lea ia ena, pule o tau. Ai atau nuu mai lo le mota, e lea mai le ngasu le whawha. E mai lai, whaatoa li ai o tō whina ngalo, mo tō manatu, mo tō langona, e mana ia tele. E le ni upu foi avane ai, upu na lafo tātou tala le tupi. A le mātou te vāvai atu ma le alofa atu. Ana ina alto wha, e voi le nātu ngalu Iesu e sa tu paitea. A whai to e sui te alta, i toi fo iale tangata la sui mai. E le whapeo la ta mau se o la tu silima, o se tau te whiri e a vea. Ma sui te itai, o ina e a vea, i le wha ma malu al whongo whetalai. Ma le Palemene. A ua whea ngai le leile tai, le tai.
Whea ngai tai o le tua ngai, ma le tai o le malo. Whea ngai le whapena le ngana le watu ai, ma le lia sui, ina nei te o tātou toso le fele. Ia na mai tau mai le tua, ia walang whai kura whongo leo kui lepo. Tu lo ngutu ma le afi, au nai nal to wha. Whirili wai wha la au ma mawha i eilo tau whina ngalo, tasi lewa le au ngā. O le wha mamaruina, o le naitu o le mota. Ia malo ngang wha lalo. Ia, maliere, se tu le mero whanga minsta, ngano te. Ia, whaftai atu lau a whionga le whongwhtalai, ma nei fo ere tātou tu wha inga le. Le nei a tu la fono, ia o tu la fono lava le nei. Ia, a fo i ona tātou velo aso mai e ona tu la fono. Fa tu la fono mai ia sui malu malava le Palemene. Tau e tau le saunoanga le sui le tūlanga o le sauwhainga wha ali mwhai pule i tu on umalala whanga. Tau e tau le tūlanga le nā. O le fo i e ta oto i a tātou Palemene. Ma tūlanga uma e lima taitainga i whainga wha ali mwhai pule i tu o lalwhanga. Peitai o le ia ato e solo ese le launga mānei a le sui mamalu. O pe ato e ese ai le naitu ese i nei. Awa peo leo tatu solo i lo finangalo. E solo i whainga whawai ia matulanga wha li im whaipole. Kasila kako, kakongu urea. E le mala ese i nā, mala ese i nei. O mata upula ia maale ale whapea. E tātou te velo aso wha tasi lawa nei. Ia, e peo tulanga le nā, ia kia ulawa ia. Ia o kula fongo lava le ngei. O kula fongo kasi ale pule kongo le. O kako sauwha inga ngei. Al fongo talai. Ia, pola fo inga kako mea le a whai aku i kula fongo ia. Ia, o mai al whai unga al fongo talai. Ia, o ngala kako aluai. Ia ai peo le mega o tula ia tuai danga ua manga ia lau forsanga le amakanga ai fale kongolo au maingon ta upo kako mai kasi le foi la ke vai aku o nga foi ke fusi o mo mai au ofulang mo ngaku kasi le fe au ta ua ta au ne ia wa ke ro mako ofulang mo nga ia ia nga foi ko ula mai o ko fa solo mo kasi le fe au umang ka fai ka ko up ka ke fe fo kai kasi le kako ainga kasi kako ia kasi foi le me o le mo le fe au o le lang mo ia o kako sa lo ko ngo lango kako sa lo ko ai ko anga pe fo ie e fai malo fusio mo ia a le sa no sui e fo na matu se so no fo to no le ua sa no manino ia le mistal capineta ia ma tam foi lava ina ia va tu pese to malie mane to file mu yo to fina ngalo falia ia nei pe mai ai wa ye se situlanga pe on tom fai tuai ia le committee ia mal tato Palemene ia le sa no manino di minstall tulanga lea me si fia foi sui mamalu o tato tan no anga le fai nei ma anga i swing ole o tula fontu mau ia o sang tonu amal tula fontu mau fits fulua ia e o me fa pena tātou te anga i lava, teu ina, au a lava le, ia ole malua o tātou Palemene sa whainga le tino. Ia ma le tūlanga le wa, ni tai se fo i le saunanga whapeo, au a le manuia lau tere o le tino i suinga nei. Whamone mole sui mamalu. Suinga nei mo le Palemene ai tutonu le Palemene, e le a whaina ai le tātou tino. Ia pio le nganga lea e au whaina whapurupulatu ma manino le tūlanga, ia vea ma venga ma mafai tu fina ngalo ia fa pere ai o sesi tulanga le ai au alo nau te lenga ia alo ia tatou fo le pule faitalia e fai er me tau ma me le tau no fai ia tulanga ai o tu te ngo tula fontu mau mo le mamalu le Palemene ia mal sa fa inga le tunu e lima su tasi tu malo o lo tu tonu le Palemene le nei ia le so netu le su man ia lo fionga le fa o matu se matu tala tai ale uso a fai pule olo io le uso nei esa tu la ia tu le tu nei pe no fo ele te no fo isa ele tamal ia ina o to e le uso mo sala mo le wi ia to va ile ia ile la le leima ona la ma futa ma fa le tu e te ina ona la e
A le fusiua leo te fusiua ai fa mole lo fionga minsta le se fusiua al fast. O le fusiua le officio le fono. Pa ya inga umalo a mai lo fusiua lan moana malan mumu malau laptop o le fatalia ni laptop o le nei tu ele io mai foi in fusiua. Ai o fulan moana umale naina o pelawe a mai fa nga atu. Lo fionga fongtalai o le sa no si uso i pulenga lim fa pule le ia. Ai pe le nganga na lena o fa atu ai sa o tatu tasi. E ai pe se o le winga na o le o tofi mai o to o matai ulu o tatu ainga. Ile nei au ainga. O le to fia mai le ulu o le nei au ainga. O na le tatu de fe ai pulenga lim fa pule. Ele pule le no. Ele pule le mota ele sa o le nei ainga. Fa malu lo tu sui. Ia o mai alo time. Ia okay fa mai atu. Malesi mea. Ele fa foi mai al laptop na ngai. O le vana mai. No fionga fongtalai a fai pa o papa le. No fionga le fongtalai nga singa mea le fi fa. Ia e malia sui. Te tu mai o fionga mista. Malia le fionga le sui malu. E o foi a mato. E mau kere pulengi teu ngore a tula fontu mau. A foi lenga o talanoa mo atu. E kasel sa o ka kohang. Marka kongu. Ale fionga fongtalai. Wai mama. Ya, e fa o matu le launga nei tu malo. O le matu vai ngat Palemene o le matu saona o to saona e singa manuia singa. A fai pa o papa le fionga fongtalai se manatu le nei sui e fa fo i mai. La ngai o le vai maunga pe na matu fai atu o le pa ia anga mal tamali anga o le Palemene nei pui ai. E ai pe o la taita talitonunga. Ele ia se tulanga le o le tulafono tu mau te tonu. Ana fa pe le ia te tonu o le alme le angai. Ona la sa ia te tonu. Ai pe o le utoi teu ale nei vaenga tulafono lua. Fa popo ele mea. Ona o se tangata. Malie. La fionga foi fongtalai o la utala lena fa atu Samoa au ele na tatou le winga na la utala. Ele te mi tatou te atu. Ai anga i me Samoa le mo tala nei. O le mo tau Samoa le anga na le va pe o mayumba. Ai ala mai le pa ia no balu. E o mai tofi. Manuia la fionga fongtalai. Manuia foi le weekend le nai tu i to a fionga ia male nei tu ia ile nganga le tua na ia uso manuia fa moi lo to al fai va tu ai. Ya, malo, tano. Te tu mai lo fionga te telefone. Malo faftai. Ia, faftai atu suli o vai maunga na whalia lo na finangalo. Ia, ai pea no fai atu ma folatu ele ai a se anganga le komiti ni nei. Ia, a whawhisiri fo. Na ia se mea na tupu mafuai nei fsueng. Ere whapea o fai atu ono se mea na tupu na langa tila lea o le swinga o tulafono nei. Ai pea no fai atu lau fionga le Palemene. Te nau a fo lele mamalu o le Palemene nei. Ai le whapea fai se whamatalanga o ngai revenge. Mai ale lafo ai fai joina suine o ainga le tai. Whaongaina o penga te whailangi. O te le pole la wa le puse tino se uputuro. A o le whaataita inga lea o le tausi o le mamalu o le Palemene nei. Ele a whaina a le tu malo. Pe wha au se le tino tulou pe le au na mamlama upu whai o malo. A le pui o le mamalu o le Palemene nei. Ya. Whamai uportus pa ia. Pe a o vai on o malo se ele. Pe wha pena se hanga ui lea. Ya. Ia. Ia lo finangalo te telefono. E ai wha mangalo fo. Ai ui lea. Ia o le tulanga o tele na. Pe ano whai ati finangalo whalia. E ai ia se nganga wha pe ia e matou komiti. Ai ui lea. Ia o na ufola uma. Fionga fongtalai te le no fai atu o mai pe le la tau o tengi mai a. E ala no popole o le tatou tulafono fa vai. O le pauana lo popolenga o le ia tatau so stangata soifua i te tonu fa vai le tau a vatu ia na i fautuanga le fionga te telefono. Ai te pe tau fa no na le ai. Malie le sima manu ia le wa. O le tau ai o le fai unga lo sau no le la le wa malu fo il fa no ngatu fo. Me le ia malie lo fionga te telefono. Ia le wa umana sau no fa mam fo fionga minsta ia mo le tulanga fa mo se di fo tatum tau. Ia, foi mais whamtalanga. Pea no whatu te manu taimi. Ngā luenga o le i tulawe ngā luenga o le nei aso. Alu nei vai aso o tō manatu nisi o fina ngalo whaalia o tōru tai o le nei maota. Pea no whai atu.
o le tusi faitau aso o le aso lua sefulufa o le tulafono ola. Malie lau whionga te fono ua mai ona tō lau lipoti. Ia malie wha toi. Ona o leo wha solo ia tātou tui ia atonu e se teimi muri ane e anto atu le leva noa. Ia o e manatu se tau wha sao tātou teimi no tō tele tātou mauta lo fi sao noa. Se tu le mena whionga super mia mo lafu. Ia, pātai tele lau whionga le whongwhitalai, ono le tāu tele le tātou ngaluenga o tango whienei. Ai o tātou tūla whono tūmau fo ia e mai al tātou whono ia Aso Faraile te tasi le tūla e sfulu mani lua. O le te tūla ia tuai ma le whaaloalo lau whionga e whātū le lafo, ina ia whātatia ese tūla whono tūmau se lau tōru lua pui tasi. Mo le suia a tātou tūla whono, mo le aso whono le nei e whapea. Ia whaua pea tātou tauromanga se ia whaamaonia le poti al komiti. Ma le tali tununga lau whionga e te tau ona mae a tātou whelawhawhainga nei tūla ia aile i tā le tūla tasi le nei auli o le wha linga lea ma le whaalo lava lau whionga. Whaaloina ni minsta whatoanga whainga whaiva of siri pe pola whamaunia le lafo o e whina ngalo esa no male ioe. Au ese le ai. Ua malo le ioe. Ia la whaon tātou ngaluanga tuso le lafo. Ia leo whaafunga mai i tātou. Ia mo nei aso o le tātou ngaluanga malua lon sai tātou mauta. Lo fo lo telema. Ia whamamoe pe le tua maual to malie ma to file mua mauta. Se tu te lai tu le meno whionga io e leo a sao noa le e tai o le mauta e whaapopo le tātou teimi. O te langona e tā ua lea. Ona e tā ua le tā upu paua leo lau tua lalo e le whionga te te whono. Ia, ave pele ava noa se e plei sao noa sui. E le mā i le lai tū tātou whalongolongo atu. Watu lau tua lalo, tu pese i tausi i a sao noa. E ana whaileo lau tali muri mut. Te loe le aia se vai pono le langi ma le lalolangi e io e lau forsanga. Whaafonga foi le maota malongona Samoa. A se ave le ava noa, le wha ua tāpua i are nei tū e to ia se si to langa o se tua lalo na. Ini fa ngata taula tato hitulale wa fatu wa tato lafo chef social ya tuna mai ale mai to fa na to mo tai ya no fe ngal fong tala na sina me ala titia onole mana ele malelenga le minsta ole sa no ate telefono tu sfai tau lufu fa ale lufu wono le nei ole ale tu sfai tau malele le ole mai ale aso lufu fa lufu temi bolo ngang fa lo lo fio se tu lai mai le sui mai tai mai Fonotaga. Nā si mea I titi ai whia. Whaafisili. Se whamaloina. E mai tauina pe o nā sui lea. Pe o ni maruana fo I watu. E mai tau ila nā mio. Ia. A whaila o se me whape tong whatu la fo e. E kaula malolo. Ia. Nā ula whamana. A whai fo e o soifua maloina o whareito. Ia tau mai lea e se isu e po. Mau tūlon soifua. Ja, fianga van talai ele ma suine tu inga. Sila fia ole suine ole kervisiano fa olaina. Ele maila. Ja, no fia ina usau no le minsta ele vai asole nei. Ele na vea ai fa mail covid. Ja, fa pa na foi suine ono le loto maba. Uso vai ka o fai ma. E pele nga na e se so no langa ele inu pia le suile nei ma le fa pena. Ja, le o mau lo finalo. Se tu le mai le suit matai o la trosif. Afstai mo so maso avanoa. Ia tu la ya so maliava. Se faisina saul nei tu malole. Tato tu la fon tu mau. O le nei vai aso. Pe ona sa noa ia le tai o nai tu fa pe le fionga le sui Palemene. Se o se fono esel nei. O se fono tanga esel nei. I le fia. Ma le file mu. I tono il Palemene. Sa ausima e ale nai tu ai fai atua matou. Tala. Ia sa matou fa longo fo. Ai fofola mai o tu mafaufonga. I le tau mawhainga e atia elo taso malo. Le nganga fia na nei fonta. Whafisai ele file mo le atua.
Hea mai pia ia I tātou. Ia e whaafoe ai ia la tātou Fonotaga. Ao se manatu wale onu tūlai. Te tonu na wale ua folasia atu e nisi o le neitu e le to ia whea lea. Ai, o sa mātou whaololo maau. Awa ina ia lau tele la tātou wa ai. Awa pe upo la tunu e au li tau ola e au fo I whangota. Ona i leo se langona. I le mata upa lea I le vaenga lo sulua. O lea e ta ua ta I o le tua ngai. E lau whionga ta I fono. I le ui ia se vaenga o tatu la fono tu mau o ta ua isu I tai. O ne I leo se tua lalo. E se taupe ona ave I tutonu. Ma se vaenga o le tu la fono. E tu ua I tutonu I sui tai. Ina ia aloa ia ai. Le mea lea tau te tau mawhai atu. O whiu au te au tiro solo I tutonu ana pōle. I le tu la fono tu mau. Wana o se tua lalo. E avatu. Ina ia. Faa tu la fono ina ai. Ia le vaenga lea o lo finangalo. Ia le komiti pe a whai o se o lea le tūlanga. A le faa o lolo ma au fo I la o fionga. Pe on sa unua nisi o sui. A wapo le afo e aso mātou manatu e avatu. O nei nā le pule. Ai avatu pe aso mātou langona. Pe tauane ai. Ia au le tātou wha ai whawhatasi. O nei elio se langona e whapea. Tu upe I tutonu o le vaenga le lufu lua a. Se tasi le masina pe lua pe a tele. A wai tele ai lua masina le vā. O a tātou Fonotaga. Ia o atuai. Wa au mai sa o tau. Se tau ona iai ia se. Tai e. Fefa sanga. Ai tu mai lea manoa. Tu ua manoa I. Tai o I tu. Waere. Tatou te le mai loa. Leanga I luma. Ia. O se mātou toi whaololo ma au atua nai lau o fionga. Ina ia se taimia manoa tu mai. E sa. I le tawan tu whapanga noa I pia whape nei. Ia, ona o mai lea I le vaenga lea se lawal fitu. Le whapea mai whai au so o se whasala launga whalaua I te le lunga so o se awala o whasala launga. Lea e ono tau maua lalo ina I le fono au whaitu la fono. E paualo popo lenga pe o le mea o leo le atato whatu la fono atu wai. Ma le au vaenga ia whasala lau. Pea, wana o se manatu. E toi tanga ia ne hanga I ai lea tūlanga le vaenga leo le se lauwal fitu. Ia, o isi o manatu. Ia le sasa ua me se le fionga le sui whaipule me sa tupaitea. Ia o langona fo ina tati atu na ina le pule. Ia se manatu na maua pea file mo le atua. Ia, tau te fau whaatasi e tatou tū la fono. A wale manui o le atunu soifua. No, whakatai, lo sao no. Ia, maroa sao no. Si tu la mesu yo, si no tu. Tu la mesu yo. Taftai ro fionga le. Oftalai o lo ava noa. Ma lo foi lo fionga le, a foi no tatu Fonotaga. E mole atu la ufa malo le. Fionga le sui Palemene. Wa mai tauina lona fa foi no. Le whainga malo a to sea le fionga te mai tai Palemene. I le luas fultau sanga talo no ia Palemene. Le iva ono se o mai lua fe sul maleono. Ia le o tu lai mai. Ile lau mai taua sa faia se fono Palemene pe ale Palemene. Ase tulanga ese foi le mafoula vai o fia foi longa. Lo tangata vai. Mata ngo fia lo tu lai mai ia fe fa so inga ma finangalo fa ali o sui wat. Sa usia te lo finangalo.
o sui mamalu le Palemene faalia e la to finangalo o le mel na va toile fa malo mal fa tai vole fiongole sui Palemia male finga malo oila tau fa to ina foi ta to Palemene pesa au tau foi launga i le aso se fulmal fitu no to mel Palemene le tulanga o tulai mai matou o se me mo nei mo le fulau to tulai mai me mo nei lo fionga le fofutalai o le teuina o le tulafono tu mau e ale o tatu tu a o na mo Malae talo tulai mai tu to tasile finga malo tel tonu ana tapena ina uma nei tulafono tu mau nei a mesel fa vai na ia so longa le leile nga luenga al Palemene ele ia se manatu o matua tua e ono tu lai mai se tu lang fa pene e ono tu lai mai se tu lang fa fangata si velo fionga po te lai mal mot Samoa ye lan ha fat to fa male fa to tanga poto to fa maue fa tino ai tatu aganu ai ile tulanga wa tulai mai nei lo fio pe e la lua se manat o lo sui fa tau ba a fa pe o tulai atu e fa talia le ga fia le teu nga mai fa tai a tulanga ia wa tulai mai ai ia fa fa ngo fie fo i se vai fa fa o au te fiwa ka ka milo lo fio e alo ese mai male malo pa ia le vai fa fa ala ka le tal no tu la fono o le vai fa fa e alo tu male mai nei lo fio mai amaru lo to fio pa au ta u vai nga ia ya ko le a fie le tatu tu te ngale tel tonua fa ma venga foi ile foi vaenga po le vaenga foi sa matu yai fa fonga lo fionga tu langa le wa fa malia to pa o ta u le mafu anga fa fonga tonua le no tu lai mo le se o tai tai ele le vaenga o le tai tai lo fionga ala o se mal vaenga le ke wa fia i vaenga ya Yo tu fo le tu manu ia ala sa fo ta tu la un tu langa le tau tino o le la winga yo ta tu te unga o le fa la tele e le o fa pito fo i se tasi e o fu fuanga mo le nga iluma o le maota o la vane fa ta wa fa ma fa ina tu fina ngalo la le tu langa ia mo no fa ina fo fo mai le lo sa no ma tito tonu ia ale winga ia mo le nga iluma le fai mata tot Palemene ne ya lo ngai mai fo isi au ngatu pulanga wa le nai manuia mele fa tu to isu manu fa la we tele pe to sa noanga ya ile taua ya manisi fo i fa tu nga mo le ngai lo mo tatu tu la fontu ma mana fa lo si tu la mesuma ya after lo fio ya no ta u ba nga ya o wala na pa ia ono tatu te unga lea o le vaenga fai tu lai mai ia vaenga ia pela no fai o te talia te unga pe tu mai ia fa fai ngo fie fo i moisi vaenga i lumana ia ele o le o fie la le o te vaenga le fai nga malo posta te fai nga malo ia ngo vaenga fai lo fio ai a fai foi la o te fa pe tu o te enale ono te langona le masias mal matamuli le o fa tonu atu le Palemene ia se vaenga fa fai i me ni tu lai mai lo fianga wa me ni sa manatu ai le o yese tu lang fa penel tatu malo
Monsieur Palemene. Wa tatu vai le tulanga o ia fiti. Le fta mai fu la to palot. Ia uia fu so panimaramos ngat winta. Ia wo so longa le pa ftai. Ole fa ma vai nga fu le. Tamai tai Palemene New Zealand. Ia ingo fiel solo. Fa malolo e tu ta lesi. E sau ta il finga palot la. De lo mane New Zealand. El matang fiel o fio. Pawa nai vai ngat nai. E la ngona ia le vai le mafofo pe fuat. Isi foi malol Pasifika. Ia fa tai. E wa mai tulanga ia. Ya oh me o lo tupu ya tu e fafo. Pea fon tatu ba vaile presidente mo amli. Sa ole ungal palo ka. Fa me o faulo na malo. Ya le ho fa o lo akau. Le tu e fai. Fi ka wai le civil war. Le ka ngoi foi ka longa. Le la ngoi nga ia. Isa mar ko inge. E koe fa foi le ko kau fa pe i vai ngai ai fa fe kai le o mai sa moi vai hello fio ia ngai me nga ba koi se vai nga o ngai foi ku malo e keu ngo ku mai o ka ku la fon ku mau tai fa fe kai foi il me nga le o ko keu mai ai ku inga ai o le ya kau a sui e on fa sa lenga ia ku ela vango ko el Palemene ka u no la sala le la fai ya mo lo nga vango e kalima yai I ko ingo fai ku langa le suale su ya fai pule o lo afia e pio tu langa yelo fionga mo le kwai ya le nga fa kai fo ile kai fongo mo komiki ya o me am ka u pe ka u va ve ku mai lu mo pe fo kai ese mangaku ke ka keu fa ba mai ka ko kula fongo gei inga ia ka oko le nga luenga ka ko Palemene ai vai mga ku yelo fionga fa ka kele mo lo avgoa fa muia le ku lo fionga ba se foi Palemene fa muia ka po nga sa bo malo tai malo sa noi o fionga tsuman sei tu le mele ya le fi fa se la unga le wa to lo fina ngalo ma fa tu ngalo fionga e lo te nunga fai no tula I fa sa o se me roi le le se me sa no suila e lo se la unga al me fi fa sa disi sa no nga le fa pe mai wo fa to nu mai le Palemene ia le va fa fai ni ide le sa ale manino a fo sa no nga le na mai de fio tai fo no ma la roi tu e le ia ina va fa fai a tu la fo tu ma mot pule le mot tu la fo tu ma o le mea la fina ngalo ele mauta o le na e mai fo I fa fisili I stei muni mai pe pasia pe te ena a ele fa pe o pule atu mauta I se va fa fa lai tua e ba sa no mal mo la fionga le fon fete lai tu la ngale le la wa talia se va nga pe na fa fta ya le la a fa pasia e lo no nga la suide le tai o le tua ngai tu tonu o mauta le a fa inga va fa fa ya la le simia toi foi mai lo o va le watalia le mele sa le fifi ai o le tai o le tua ngai ya foi mai mala ia ale mo o mai ia pe mele fi fa sa lo vion ya ato no le fo so mai le suite tai le tulanga le ya di so na fa ma fa to fina ngalo le tatu pa vale le ngal tu la fono le to su de to sui na le taimi ya fa malo longa le tu mau a to foi me al Palemene to foi ya fina ngalo va fa na fe ngo fi to fina ngalo tu langa le ya ina ya fa a wale fa ma fa ma toso tele tu al datum tau are winga nei ai inga wa utam foi ai na o le taimi nei o le le fa malo le tu mau a mal taimi al piliok ko foi ya le me finga lo va fa la to ya se tu lai man su sa fatan matas le fiong ai se fa o ma kwala kam ka le langa
Ia se tulai mai no. Ava sui malu si. Fa malu lo tu le. Sui tai tai. Kau kau penga ro komfai. Anga e fa longo le mengo foi aku. Ko fa fia ko foi ko ke. Ka sui tai ka. E ma fakat. E fakat be fa penga. Ma ye ro fingalo le o pasil tato tanonga lesi vai ngol tato taupu. Tulai mai le sui o sa fata numero 10. Ia ma fo ke ta. E fa tai foi lo uso foi pule tala inga tu. O le va o tele tausanga. Alu foi la tausanga ma de tausanga o fautua ye. Se sa no o ye o toi. Ya ele ai, e go fongo fo. Ele la o taules a pasia le sol bele. Tu welcome back. Ya, o manatu, ya la fa volta tu tau pulanga. O me foi esa wala nga foi mombua. Suisi umu male suite tai. Ya ale foi la to mai. Ya volta tu tem. Bele, tu lai mai la ufianga le sui sa fata numero 10. La ufianga le fong fitalai fa fitai hoi mani. Awa no nei tu malo. Vai fu se manatu ile tatu tu la fon tu mau. Ai, mo mon fa fitai ile te fono le komiti. La ufianga ile sui fong fitalai. Malo ala nga to mua ile te me usola. Ya, wa longor tatu Palemene misi Samoa. Sao ile la unga la fionga te fono. Ia e tau whaari nei manatu la iti le tu la fontu mau. E toi na ngā fo ile mta upule ne ta ufo isui ile mta upule ole tūlanga ole tūlai mai ole sui taitai ole pāti e vaenga whai mta taitai pā ova maleo no masina. Ai i lau tau mai tau ia pe o lea fu isa tau whamanino mai ele minsta o whatoanga. Ia asu nei ia ele tātou Palemene ele pasia tu la fono le. Tu lai mai leo tātou le sui taitai e whai taitai o le vaenga le tua ngai. Ai a ngai tuho i tua to e fono ia le vaenga whai mto e sui mai taitai. Ia, toi longo mai foi leo, toi sui foi leo le taitai tono le Palemene. I lau lea whaitau. O le matua le mamalu a ia whainga. I le mamalu i le whawhongwhonga mai a Samoa ma whainga tātou Palemene. Peini Palemene e leo Yesu tō whamas whautanga. Tātou o e tausi mamalu i a tūlanga whapea. La foi le tau apa tuai. Il tūlanga o le mea, a whai o whaisi tūla fono. A whape ova maleono masina. A pa ala whape il tō whama le whautanga al vaenga whai e tua istein po se vai aso. Whai maisa la tō taita. Ia almele o le whai atu whapea. Ia male isimne. Ele na o tasi e se... Lau whionga le whong Ia whitalai. mali e sui manse tuapula noa lau whionga me stawato anga whainga whai. E leise nganga whapea wa watu se whamtalanga ina ia so di se mamalu o se whai ngai whai. A whatulanga la le taimire nei. Ia o siri atu rare le mamalu o mele ia le taimine le mele tau mwhai atu. Wa o le atunga lunga le na mai satu paitea. Whawhela pe a whapea nei te ua toe sui tai au sui tai tai. O le mere na e le tau lava whaitalia. E le ia hina atua le Palemene ma le mele fina ngalo ai le whionga ele whong whetalai. A whai ala tō te sirifio le mamaru le ia le temi nei o lea. O lea. Ai a whai le atunga lunga nei te ua toe sui a toe sui. E whapea na le ngangor tu lafu. O ai a tō te whiri mai. E a vema sui tei tai. O le tangata le na. A tasi ale aunga. O le tau mo whai atu e wha mamaru lau tō no fo inga. A pēn o whatu mombua. Tai tai. I le tai tai o le malo. O le temi nei. E leo whaafea ngai tato mtau. Ai pe o langona na langa le upuna o fai atu. E tasi lava le aunga. E le whaapea o se fesuia. E pule o tau fesuia. E le se mea na le Palemene ma le nei tu o le mota. Pule o tau. A le anganga le na tau mwhai e watu. E tausi le mamalu. A whai tau te alo e tausi le mamalu. O le tau sui tai tai a le. O te tau na avea ma tai tai o le. O le tuangai. Ia me o le ura na whai ngā. Ai pe o le langona le na atunga luisa tu paitea. O na whaapea o suisu iai. O na ia o tau le tari o le mamalu o suisu iai. Ma le leto e suisu iai. Ia o soani atu rea. Ia ngal whong whitalai se me ia whasasani. Te tūru meno.
Penga Mr. Sumar. Isi me aone ngalo le, me laiku. O umana aloa ia le taitai ma le sui taitai. Mo moli mai aloa ia I tono le Palemene. Le la ua leisi taitai. O lea ua fau le tulafono. Ia tuu aloa ia le sui taitai. E avea ma taitai. E leo whapea tu tulafono. Sui sesi taitai. Po se sesi sui taitai. Pau alea me fia whaamam lama lau fio. Langa na aloa ia lava le taitai ma le sui taitai. I te tono le Palemene. O lea lai tau whai atu tātou fono. Ia alo ia tu langa pe ona iai. Ai lo whapea whai atu le. E tu la fono e tre sui nisi taitai. Leo le. O lea ngai tono e sui taitai na ngai mai. I te tono whai ngai upo le malo. Malo ia. Malo ia. Lea la lea. Ina ia iai se taitai alo ia le nai tu. Ia. Whaftai. Ia ele le foi le fala te le pe la ngole o pe a fenomia il tulanga le ia manino pe dato mauta o man fai lo mai le tai le tu ngai man sui tai ele fon ftalai man mauta ma o tulanga fo ia fa to a fa le ngai na pe o man no fo ingal ne ele ia lo te o si de fia ma wat sa o po fo tulanga le ele mfain dato e se le o man fa ma ni to no Palemene ne o le wingal na o le watu ai ina ia sina fia ia le tulanga o lo ia maalongo o lo ia whamamongo tulanga ia tono tatu Palemene e moni ia le sui mei ala taua e leo ia tono tulafon tu mau a le whaelo ina mai o leo whamau I pepa al Palemene ia mole mamalu al Palemene mone ngai luma e mole si fia al tatu maota se tulai masu sa fatan mentas whausau no ia whaftai tele peo le hoa pela tonu ale le sa tau fai tu ai wa to to mana tu foi termin of sui ya ita to fenga malo te siva valu ia o mea ia o taita o le whaenga whai na la tau whai ma tūranga whapena ala leo Easter e ata tau au ili lia me o taita I mai teimi o tau sanga mo vai pia le tau fua I whapena lana le hoi leo le tau si manu ale ia na tau whai atu sa mātou tala ai mantua hoi la o fionga le whong fitalai ele o tātou vai teimine o le tasi le tuangai. Ai ono o ia tātou Palemene I le tolu ia I tuangai. E se foi whenga whaavai vaenga whaupwhai. A tono le la afua tu la fono lea. Ono mele ta o toil vaenga whaupwhai tasi le teimine I le tuangai. Al tātou vai le anga I lumana. Vai le lautele. Tātou silsila le. Ono tolu vaenga whaupai tuangai tono le Palemene. Fuala I le tu la fono. Ia o lea te mesu ia I po lea paia inga wa tolu ia I tuangai. A lai tarwhia ngai le teu teunga le whai. Lala lea leina tau apa tu ia I le tūlafon. Wai I lau tau mai tau tūlafon. O le pi whaapito I le tūlanga le ia le vaianga whaupwhai tasi le I temine. Wai e fwoi si vaianga whaupwhai. E se fwoi ala tau whinga whaavai. Lau whionga le whongwhitalai. Maria sui se tula mai lau whionga mista. So sonia tula var sui. E le whaapea o vaianga whaupwhai umai mele mautai mana ia. I longa lawe a tōr whainu mele vei o tau o se vaianga whaupwhai. A whai e nisi o mai te tasi te rua te tō. Ia, nai nale. Whaamauringa al whongwhitalai o na velo le ma. Ta uela le upuna o te ta. E whiri whapena. E le whapea la veto o tōru tō whaasui nofo I tonu. Ina whaile o se lato vaianga whaupwhai le ai. Le manino le tūlafono se longa e tōre tō a valu sui. Ia o lea na, le reina whaata tūrusa tu sa o lava ia mana ia le chapipi ona lai a tōre whainu mena. Pe swamana tuatu na sui ne te uwha peo se winga ese na reina whai atu. Lenga le a tōre whainu mena ia o tō. Wa iel tō te tai, wa iel tō sui te tai. Ia o whamana tuatu na. Ia, malo. Ia, e whamana tu fo sui malo. Olo alo ia tatu vang whai le tūlafon tu maulu fuktasi. O alo ia tatu tulafono o ia tatu vang whaupwhai. Ia ai tatu tano ne vai teim tatu e teimin mot. Suma me lau whionga suma. Ia, whaftai telea. O lutel no foi I whengawhawai o tatu Palemene. Tei toa walu ia vaenga whaupwhai. Tolun walu lufu wha. Ono na winga tolu I tuangai. Ana il maru sianga ilisi vaenga whaupwhai o leila te tau aveina mano. Ele se mea la e whai au tango I se manatu.
e tolu tai to valu vai fa fa yo lo no tolu tu ngai e se foi la to foi fa vai mena e fu tu la fono wai le lo pe tu pu le spa ngale la uma nai nei a le nganga na le to foi atu ia mo tu mani no or fa pu mo al fa ngor tu la fono ai o tu langa le ole o sa o tonga i me yo fa sal lunga mo tu langa fa pena Tai nei non me fia fa malmalam. I tonu tula funtu mau i tasi ale leader of opposition. Pe fa vainga ese ye tonu. Ai tasi i ele vainga fa upu fai e tau ole vainga yanga yen malo. Moftai. Wa te tonu lan mana e fa mamanga. Se tu la melo fonga mistao. Ngalo te. Fa longo lava male fa no sa nganga sui. Fa pe e pu mo o fenga tu la fon. Ya o ya la ko fai e ku la fon ka ko. To que la ve o mai la lo palmen. A foi sui o naitu, sui naitu tonu il comiti. O comiti er fon ftalai. O comiti er palmen. O le fa ko ka ko kalkalango ile tu la fon le atato tu la fon tu mau. Ka ko uma sui el palmen. Ya la ko fai ki o mai la o ka ko e o ngale me. Ya mal fa lor. Ma o foi nei ngalo sui mal. O komiti ya o parlamento na awana i ni tato sa no nga ono tu mama ina ai ngalo ngal komiti. O ye uma sui mal o parlamento. Sa no lo foi sui mal. Pela foi talai si me fi fa malam lama. Sa nga sui le. Se tu lama. Ole tulanga foi na le nei parlamento ala na mato manatu. Ono le mato teletonunga o tu la fono o mau o le mato paululunga e tono le mota le nei. Ele foi usau no le minister. Sau le a ai por mena ina o puia ia le minister. Ona fa apeo o fautuanga minister le abi committee. Ale mato te mautinoa o la wafionga ai por melanda le sa tau faia toia. O fina ngalo ai o fina ngalo committee. Ele tua inga i ai pion mena e tau li fai semanatu. Ma tua ina i minister. Ai tasia le faululunga pen sa no foi le minister le tu langa tono le mota nei. Ola wa fionga. Ai ala no masalo mia ia fionga i minister o tua lalo e ave i committee ale matou te malama le leia o committee i o matou nei o fai pule o parlamento e tasia i lo tatou ainga le tono le parlamento nei. Ya le ma wa. Ole nganga nai. Dai se tu le mai sui mal fa o sana. Fafte tele la ufio le fi pasa. Le malo o sta malia sui. O ke mal bang tele le malo tu inga I fa unga fa pe nei sui. O le tiu min stane. Ile pe o min stata wai tasiale leo e matua. E ai. O le nganga o le tau fai trai. Ile fa pena o le fa punga le fi fa sa o. Fa pe o tu ala lo min sta. Le se ai le. Miti. La sila le tua le mota. Fa tra fai tau ale lipotia. Ale al comiti. Ele o yaini o le fa to atatu solo pule. Le tatu mota. Ai o le simba. No fio. Se o tele ale sasi o le seseo. O le o maingo fa tu sanga al suio safata. Ara. Ela unga le mamlama. O le fautuanga le sui. Se imana mo la moia. O ia talia le tu la fono. Ya, se fo. Ya. Fionga le fofutalai. La fionga le. O singa no. Fofutalai. O fe te anga I o sui la safata. El me fia fa mal malama la fiong. Fa mal mai fe. Io e su safata le. Ese sa no. E on mele le wala inga sa no mai le. Fionga le mitsta. Fa pe e tasiale leo sa falo ngai mista o le Spain. Ile tal fiangaia I sa no. E fina le ngala I ona umi ona vai le finga malol na I o tatu tunu. E ngal lui fatasti. Ya le fongale. Al mista le wo fa mai ona sa no nga matango fiat su. Mai EDP or pai inga sai tasiale leo ele ai lo fio. Fa lo. Ya, malie le suyo safata o uma foro temi. Ya,
whaftaitele e lau whionga ile, whaftalai mo le amano. Nga foi whaftai foi I saunanga minista. Whaftaitele e wale, o le mele sa tau tutulo atu. O vaenga whai walo ia I tono Palemene, malato taita. Taito avatu. I ona lo ia le o le vaenga whai. Ia le tau mai tau watu pe tau fte na ini mele o vaenga whai taito avatu. Ia tasi taita I o ia ngai al malo. Ia o saunanga foi ale. Minsta soifo malolo. Lau whionga I whangwhitalai. Ole e taun whaasao mai awa lau whaasao I sui lea sui vai mau. Ia whaftaitele ai lo whai mai so hoi tau tele maramalam. Au te roi si le lo le maramalam. Malanga whaamot. Ia mai al teima sui. Au na tau atu I le sui le sauno. O le tula fono lea na sui ai ia vaenga whai le valua numero. Sa ui ai tonu o le whainga tonu. Le iwa ono, no ul fale mea te di tai e sau tonu. E susu le, lo la e watu le. Tau la ngai whaalonga mai, o mātou sa whaua tula fonna. Se ilonga e valu sui e sau whai tonu o le pati. To alo ian mota. Ala lelo whasa o le e whapea mai te leo māma. Te māma male mele tano. Ia, alo, waftai. Lau whionga I whangwhitalai. E lei o mai alo temi. Le Maria sui. O tua inga hoi mai o le sisu. Malia, ia. Ma fo lau sunga I lo foi tula. Ai pe la Maria sui. Fai fufua ta tu saudoanga I tono mot. Ia, o e vore nganga no fo ia pa futua tu foi. Ia, lau whionga minsta, ia watu pe fautuanga no fo. Ia, o utelia. Ia. E wha mangalo le sui. Ia. Ia alu mo le manuia le so. Ia whaftai. Ia, alo, whaftai. Te tula mai le sui o whala taim tam tam? Whaftai lau a whionga I le whonga whetalai mo le awano nei fui tu malo. Ia e papai atu le watiwa a ngai fui le I tula e tasi. Whapele whapupu atu ase manato nei tu malo. A mata atu sa mātou tala I le sa tau tua ana le la I le whaui la vea le ngō matua. Ia pausi mea o te whamanatu le I le whionga le ngō matua. Ia le wa umauna ilo le whaavai o le tātou vānga whaupwhai o le tāu pipi. E reo toi tusa man mele sa e mua mō lau silfia. Ia wa ina I suinga tele na wai ai. Ia atonu atou māmalama I whaise taimi. Ia atonu ai e whao sofia tau toi fwoi mai e tātou vāenga. Ai lawa whionga le whawhetalai. Wa mai au na saunoa nisi o sui I vaenga sa tawanga I atwese whakatalanga. Ia, malu o tau o fōle ngā matua o toi mwala wano. Lau whionga le whakatalai. Malia alo finangalo ma le whawhonga ngal palme. Se o pai atua le. Vai oe malau saunonga. O kele koe fo ia kua po a swinga o iai. O kau kua o peanga wauma. Finish. Ele koe hoko mako la me la koe hoko iwa. Se koe kau so me mako fai kou la unga kula fongo. Ia, io e fautua atu sui mamalu, ia, ngai sa o tatu la fono male. Ia, talo sui mamalu. Whaftai. Au le anganga I o le iri taimi e fwoi mea whai au whaururi tōle. Ia nei o ta maa fwoi ma, si o uso ia mau. Ia, o lau tau nā whaitaria ma le whiwhiringa tu sao loto. Ai o se manatu e tau anga I atu le tū la fono. Ia, e se fwoi lata mai tau ma le vai nei tu la fono e tau langona foi le ngatete o le tino ma e le tūlanga e peon tūlai mai e peon na maadi e saunoanga nisi o sui mamadu. Ia e fōne nei teunga, ia ono tūlanga foi wa tūlai mai nei foi vai tau, a ele mana tu maurunga. O so se tūlanga fono e fai. E te tau ona sila I le ngata I le whaavai o tātou o tunu. Ia e whapea whiona vaai vai ngā lauteli. Ia e aua nei tau mia I se vaai I se tangata stotasi. Aua e ele manatu mawalunga. E au le tau ola e au le whangota. E a o tau le so. Ia ai a nisi tai au. Mele ele manatu mawalunga nesu isfono. Tau ono tātou vaai le mamau le lumanai.
Au se vaenga paua si vaenga fia o ia se manatu nei tu malo. Ona fetenga inga nei tu la fono male foi upus full tolu le fa vai o tato malo. Ole aia tatau e winga e de saulo tonga o le tautala fa potpotonga fa la potpotonga fe nga solo ai male no fo mau. Le lo so ni atu sui mamalu o le tulanga le wa taua mo lo sirfia sa e malo ia il tapenanga o swinga nei mo tuteunga nei ia na o ma tulanga ia wa ai lai lo ta fa lo mai Palemene tatu tulafono mauta nei ia la wa fionga pa wa si vaenga le o te fia pa ia I o le tau fio finga o le sa o le tonga o tangata e fa leo e ona manatu ma o le mai se vaenga o tulafono e tau fia ai la tou mo fa sala ina le Palemene ona to e faia ni fa sala longa I lunga o TV le tio ma so se ala leo penga ta failang mai le fa ringa o la tou ai at tau o sa o le tonga na le tangata e na ona tu atu fa pena ia ai le faia o lo fa fonga o tato tunu ia le tapo inga o tato tunu le tulanga o ye le tulafono mani tu ala no le avatu e mana ia le o aso la ta fa longo I fono o Palemene se misa o upu nga tai upu avatu o mai o le mana ia o le fa fonga ta puai mai la tunu ai a uma ma ole nganga foi nai so se mata upua ia la o fionga fo fetalai Maria Suse tu le mai fo mista o tato fono le mai tau le tunu o le mele nei o le ia te tau e ia ona tapula ma o lo ta mau lalo o le fa vai o malo Samoa e foi mena tutupu na mafuain tatu to e mana tu natu lava I le ala le rumana e fam sinonga tele lava la leta ua swa for newspaper na faia tua inga leanga lava el Palemene ngoi yo na matua o yo onga na mea saule unga fam sinonga there's no right completely exclusive right e yelo wa ya tau tu sa loto there's always a bound that you don't go beyond o le ia te tau o le si tangata le tutu ma le spito e a fia ia upu mautal I lau la mai tau sa unanga sui tau anu ufa manatu o la lau tau sila le taimile nei e tu ufau sa unanga le mafau fau le fonga fetela i le mota ma le Palemene e tu ufau sa unanga le mafau fau anga ia matou ne minista ma le Palemene there's always a right that you don't go beyond o le tau singo le mamalu o le Palemene le tau mo fai atu te mini au lo wa ia te tau fai talia oe a ia e mana tua e te tali I le teime a fia ila ia te tau a leisi tangata le atu tu ma le spito o le unga na fam sinonga te fa manatu la o fionga fong telai there's no freedom of expression totally nga ila ia te tau o leisi tangata le a fia ia upu fai ngo fia le upu martala e fa lele a tu atu se lae manu ale loto le tangata ya fia ya upu ale tu ta ole tato te tala no tu la fono te aoni ole pui puinga ole Palemene ole tu ole ala le la o fionga o tu fa manatu va tu lalo mal so soni le o sa no ia ma le sia me le sa no tu minsta so malu ia ele o faina tato tala no anga tato le tono Palemene te mine e tatou te whaasola wale me o iei o onga mtulang whapena e taruai o na whaai unga al Palemene le mafuai o na tala noi na teu teunga nei a to taliu mai al mauta ia to e o ai tatou me masani ai na o le taimi o le whamalolo le tumau ai ia pau ngā al marasi anga keu keunga le a le eise si marasi anga talatu lai marasi whaoso no pe monsa no la whenga mo talai Malia se tula mele fenga minsta so tainga aftai fatalo fel nei tai au mo vosa no ina al famana tu ai ile suelo sauno ala ona tu pultu langa le ona fa salanga ona ia aulo pil tu langa le na dei pe al tu langa so lo tu la fun e pa pu le va fa aftai
Tula mai sui fa o sa no. After te lea ia fionga i minsta mo le tau wha maam la manga minga o lea ia tau. E sa o lelea o lua saunoanga. A o ai e wha masino o lea ia tau lea. La i wha masinonga. A o lea ia tau e tu o ele sa o tonga i tangata e wha leo ai o nalangona. O sa o tonga i tau tala ai. Ai wha masino o wha masinonga. O le mata upu lea e i sui e tō lua nei tu. Nē manino la o fionga fong fetalai man nei Palemene. O la mai o fa masinonga matau. Malie sui. Malie sui. Sui fa ofi mai te unga tu la fono. Malie sui. Ala mai lalo se vetu tala no fo. Wa tau au na mamafa le si e sui le. E le foi le o le pa mama minsta. Me ta fiala ya tau tanga tria. Ai e mafua ona pui le sa no minsta so tenga. Ona o sui o Palemene, ma me taun pui ai. Pa wale, ia, ai lei loa tau tau whamsinonga. Tiu tēnā whamsinonga so se tas, o tano ino suinga tu lawan tu mau. Ia o le li ona le tatu tano le temine. O le whautuanga le sui malu. Ia, e watu marui puenga na o fionga at whongfitalai. Pa pe foi a fionga i minsta, ai pe o se langona na, i le tau whaapula ina atu. Ia oe ia te taua, a ne foi vaenga whai, ia e maise i la ua o loo a fia ne tu la fono. Ia i le tūlanga i lo mātou lea tari tonunga. E a watu foi le tua lalo i le mālo. E so se mālo ama so se matau. E lua ai tua tiro iai. A o lea nganga lea tau wawai atu. E pei o lea tau mwhai tau mia lea i le tua ngai. O lea whai mātou whai mātou ngā ruenga. Ia o le tali atu i mata upo e peo na la ngā ere malo. Malie sui monsi tuatua nona whionga mista. Na male whai mata ua le malo. Ala lava leo le pipi atu. E le ise si o tātou e le whinau, sa o ina. Whaafofonga i vai leina o le whinau na whinau ai. E lunga o tu la fono, o lunga issues. Ala le whinau le whai teimi nei. O a upu e lafo mai. Wa taalo le tino. Wa ova ma le mea tauna iei e tātou whinaunga. O ina le tau watu ai le tua lalo. A mole sui mamalu. Tātou taalo le polo. Tara noa issues ma mea. Ai peo lala na whai atu. Langa e le sauno mai le sui. Se koe peiper ka ngaka i alua ia a tole. A whawhera lea ia te tau a leo lo pule ia iana upu. Ma lea ia te tau le mawhatio le tangata lea a fia i upu. La leo sosoni atu sui malu e leo se te ena o tau whinangalo. Le ai, hawa e bali tatu whasoa. Tu wafu wa matala noa. Ai fufu mai o le fufu atu. E leo ngi a ngeru foi me nge kai miuma. A o le awa ia, le ngangana. Le ngangana e momoli mai ai le whiau. Ia e leo le ngangana foi le nganga whengau iam whiako. Le ala na le tutu a lalo atu ai. Tātou tera noa hawa mai, mātou wawa atu. Ia, ma le nganga whalalo. Ia, ma le si mea. So na fuori sui. O se tula mena uwhionga le. Me sta o ngalong te. Ia, whaftai, ua whalongolonga ma toa i le angiangi fo i al sauna ngale sui malu. Ia, au mai lavo le mea leo le ai at tau. E pei fōlinga mai e tuu whau ai lava ia le sa taitai. E whai mai le ngā mara ngei lungo. Ara o kesidi atu lau whionga sui malu. Ua fia ni tangata o le atunu o ngei waka loka. Awe whamasingonga whai ngā malo karuai o ngā o le kaumawhai o kai kau ka kala, masausau ngoa i lunga o lako e aiakau. Ia, whai pui pui aku isi. O le mea ngā o ngei whai o mauka lea, sa sau ngoa i le sa Palemene. Tau ka mga ua lua kui whafo. E iai le mea e leme dai le mea o le mole aiakau. I le songa whaia. Ia a o le ua e koe sai mai. E se penga e fusiri ai a. E kua kupenga kalkalango pe i eis. Nga ko inga pola le whainga o le mea. Whionga rof te lai. Mula wano. Je tura mena whionga le mista. Aftai. Sotain. Ia. E se nga ngai. E whalawilawile. Sa una ngale. I le tūlanga o mātou whaipule fōwanele no fōwhale halili. Na mai ala matanga.
o le whaaloalo le mota. Tuma o lunga Palemene. O la fonga fo ie, il mota. Tate manatua i sui fai pule o i tumalo. O le nganga le nā le tau whai atuai. Ia, e pi i whapena, sau no vele fionga Palemene ai. Te whata ua le fono la tunu. I le tu, whata ua le te whai pule. E leo vai whai. E leo tana lava ngona, ma manatu. O le tofi le tu malo. Malanga wharua. Ia, malia sui malo. Ia, leo e whafofonga mai telo, ne mau whautuanga wa watu i lau whiong. Ia, sauno mai ma, whao ma mai lau launga o mwhoro teip. Ia, whaftai lau whiong e de, whongwhitalai. E iau na watu maru i puenga i a whionga i Minsta. Ia, a tonu fo i walanga langa so tō whaa, ia o no. Tau mwhai atu fo i o ia tau ne fo i sui usfono ma. Au lea manino lele ia. I tūmur sui usfono ne le awa mari wha alo alo. A mai se au tō a whionga i Minsta. A le mwhai ai o na tāo fia se manatu o nei tūmalo. Ia tu ina atu o no le tā ua. O le tā ua o nei teunga o tātou tūla fontu mau. Me lea, whangata isa mātou whamatalanga lau a whionga whongwhitalai. No, tai. Lea foi se la fonga ua pāo papa. Ia le ai o le, e le tua i tua se manatu e watu e whau eru tātou mālo. Ia ona o le tā ua fo i o le tūla fono. Me lea, ia manuia lau a whionga e le. Tamai tai Palemene o tātou le whatasi. Whapea foi le whionga sui Palemene ma le ainga kapeneta. Minsta longo. Ia whapea lau a whionga whongwhitalai ma le sui mamalo nei mauta. Whaftai. Lo, whaftai. Malo, sao noa. Malo foi le. Ia, mo whirangal whaalia, ia le fo sosoni atu. Whionga Minsta, ia, mo le anga ilu, mo tātou mauta. Te tulai mai le sui o wai mangono malu. Ia, whaftai lau whionga, sai foi mo le wanoa. Ea watu e foi se sao nei tu malo. Ia, whaftai foi le whamawina voi whaftai. Teitai fono, ia me se foi sui malu al komiti. Sai foi ma li poti o folasia. Ia, manatu la tu watsao se la ngona. Lou nei tangata, ia, lou nei sui. E le tātou li poti. Ia, lau whionga whongwhitalai, ia, mai le aso sau tau ai le li poti lungale. O lau, ia, sau whaitau ai. Ia, o mai la le aso. Ia, lo furisa ia la ngona ma manatu. E nisi o vaenga, ai pe e whamamafa mai ai le tūlanga. E whainga tāo na talia e lo nei tangata i le li poti lea. Ona e le tatianga, e le o atoa, e lau va ai. O le whau mai tauina, sai foi ma le whautuanga ale komiti. E ei nisi vaenga e te tauna tuu ai tonu, e wha atoa ai e le vaenga lea. O le mai tau alu tangata alo whionga le whongwhitalai, o le la wha atumu le si awanoa. Ai le la avea ma la ma fuai foi ona awanoa ai le si awanoa. O le winga lau whamtalanga alo whionga. O le la se ia le sui taitai, e taitai. O le la lo foi le aso nei le tāua, e le tatau na iai, o se taitai, sui taitai mua, ma se sui taitai lona lua. Ono tūlanga lea la tupu nei lea sope a whapea, e talia le tātou tūla fono. O lea la e whaingata, eno talia lo nei tangata, te tau na tuu mai se wanoa. Se sa ili sesi o mātou sui taitai, pe a whapea, o le la se ele mātou sui taitai lo iai, i le tūlanga taitai, e mā fual whamtalanga lau a whionga ia, tātou te leiloa ia, whianga nei tausanga, ia ma whasalanga ma tūlanga whapena, le lope o tu lesi whonowo, whasala ia le mataitai, ai le se mātou sui taitai. Ia pe malanga foi, ai le voi se sui taitai, e na te tauavea ia, nei tu, ia e meise le ngaluenga, ia awal tātou whainga mālo, tātou sa whauwhatasi, peo se mafuanga na e tu sao atu ai se langona lo nei sui, e le tūlanga lea, e te tauana a whapea lea, se e lole mātou sui taitai e taitai, ia o tau fona i eise mātou sui taitai, talo atu foi na yuso ia, e o mai mātou te sa ili whatasi, le lope te o se e atu i ole sui taitai, pe a whaile whitwhiringa, ia mar whalo lava, whaftai. Whaftai, mahaloa mo sao fo il tato tūla fontu mau. Se tūla mensui o ale pate tupa anu? Ia whaftai lo whionga whongwhitalai mo le awanoa.
Ia mai tau atu i ua vave tatou taimi. Ia te loa fo i o le ua umuan sau noa ni sio sui tu saya male tatou tu la fono le tau fa ofio tu la fon tu ale tu la fon tu maule Palemene. Ia e tau anga i se tu langa fo i le tatou i tatou tu la fono le li poti le au mai. O le ia le vaenga le fa pea o tu la fono tasi valu fitu pui fitu fou ana Paul mele au mai o le fa ofi e le vaenga 5 fa loma fou a la ofesiri po fer vaenga mua e ka le vaenga fa fou le ai o ngai paunga le mele au mai le vaenga 5 le fa sa inga kusi i le wa fa malolo le kumau i le fonga fkalai ma so se sui su fongo le fongo a fa kula fongo so se maka upu kaul Palemene ia me ka wanga e koe le whaamkalanga. A ka ulu aso se mka upu kaul Palemene. O la unga masau ngoanga al maukangi e lau kele. E sa ua runga kau da loa luaku le lau kele sifo sae. A ka kou kalangoa i le kamau ainga ke le. Kau kalangoa i me kau sio manga ke le. Sau i kulanga o onga i o me whapenga. A whailo ua i se me whapea maka upu kaul Palemene. Longo inga peise paa pui fo lele ole mo fai anko ka ukala sesi mea fo lele a pe or kulanga le ole mo fai alang ka ukala fo ise fa amkalanga ile ka mau ainga or ka ko aku is kulanga sio manga or ka ko aku pe ngai mea ia re alenga ka fsiringi er va nga le fo lele ko or ka ko ripoki po fer va nga kasi va nga fa fo le wale wa va nga fiku ia le mai nga va nga pui 5 fa loma ia o kido va ya ku kasi mal fa ale ka o kilo aku le matrix le anga sa peisi eli pokiere komiki yo ngai ko ngar kasi malfa a pe sa yese manga sa ka wa mai lang o li poki le wer ma mea ile fa pe au mai ngi vaenga ia ai ka ngumia ngi sio vaenga ka wa mai lu mai e fa di fingalo o moka o le kulanga e ka mfa ya ko kulanga le e ile si vaenga le ka wai e pe yo o fio kausa ili se upu ia e onge upu kangaka a se me fuile le I fa solongo kasi 2 koru fa 5 ia se isaua ile menga e fo pui val pe yo se keu ngai I sa mai kau e keu fuile le pi kuli au pu se isi ile kulanga le ia ole fu sa ngisi ia e ka kau fa ia umare ka wola e fo whangoka. Foi upor ka ko kungu ia. O ngei au ia ka au. Wa le Malae se foi ngai ku, Malae se ngei ku. A pe kulanga ia foi le lau ka mai kaure fa upunga. Ia makulanga le mai I e le kulanga le a fa sanga kusi se suis fongo mok. Ia ka vakus fa kai kainga ia fa pela o mako wa nga fa ufai. Wingale sa fa anko e kusi mai I makoa internal matters foile. E ke o mo se kusi ri kia ko vai lo kusi ya su yo ale paka ya pe ongi me foi fa penga. Ai pe o se me foile le e la vai o mo kwa pupungi wa pe o se pa pui e wa si fia foi ya. Se va ngale pa ia moka. A fai e si se anga sala ave for pui. Ola e longai ia ka kusi langa loia kusi mai longa ainga ma me fa penga a pe o ke vai aku media o pe o mo kwa pungi a ko wa o le ia se avango foile ia ka fa ali ai wa le a wa ko kongore vai nga sfu ko lu ka ko fa vai le ia ka ala fo ia limitations e sa ko a fionga la ia limitations ia ngai pui lua fo su ko pui lua ai o pe o le ai la le threshold ai la wa ai ka ko keu ngale o pe o mo ka pungia ia o ma wala ngang sui mar ia ai pe o le kulanga le e pe o le winga fam kalanga pe se keu fo le kuri au pu ai a faila o le fafsili a faila o le kai le o fa malolo le kumau le ala ule mafainga ka kala I me ka Palemene ma afia I ingi fam kalanga fa penga pe le media po sanga fam kalanga e failonga inga po longa I kumalo
A whai lai resign mai le i porokiki. Leo resign. I leo koe avea ma le kai o le vaenga le kuangai. E koe whaakanga la nga whaianga sanguanga. A ngai mka upa Palemene wa leo lo koe avea ma se sui o le Palemene. O leo resign. I longa ia loko fuki e ifo. Langa ia kau ma longa whaikalia. Pe o nga uia o le foma. Po ile le MP po se me whapenga. E whaasa lava. Pe o ngai mea ia le kau ku fisili ai lo sui. E fia malama i kulanga ia wha mole. Le si mea i kulanga lea. O lea la o komeki ar sui kai. E avea ma kai. I pe o ngai e ka kou keunga lea. Ia le foi mangingo sa wanga la o fionga foi. Wa lo ia i fa mau ar ka ko Palemene. Le kai ma le sui kai o le vaenga le kuangai. A pe ka u pipi se mangaku le fingalo foi o sui o kinga. Ka mai kai. I le mele foi ka vola nga define le ko ka ko kula fon ku mau le sui kai. O fiu e sui ngal kai o le kuangai. Ya le pe foringa mai le ka ke ngai i le sui kai. Ya ele o defining ai kong fo le i ka ko kura fon ku mau kai longe ke ua o misi i sa vai a pe o si menga le ka fa ko fo inge ke ua ela fo ile sila ka ko komiki i kulanga o me ia wa a fai o le i kong ka ko kura fon ku mau ka mo define le o sui kai no winga la mai lo fo ile kong ele vai nga fa fai ya le wa ia le o le sa ngo fo ile fiong o le wa fa mau ka ko i ka ko fa mau ngal mori nga mai kai ma sui kai ia ka ko langa e ilo ka kong ka ko ngalo i kong ka ko kula fon ku mau ia i ke ngai i nga kulanga o ngisio kulanga e ka wa nga e kuai o le mele o le practical o fucking ngonga va nga le furu valu o i kasi valu fiku pui fiku ni kasi pui kasi mal pui lua Faloma, nes e fasai le sui le o famro le kumau. Na koe o mai i le maoka i ma mea uma fa Palemene me fa penga. Ai saure ke ngo le kasi valu fikua. E ma fai nga fa ali so fingalo. I lau ka mai kau aku. E fa fea nga sau se kai ua fa malolo le kumau. Fa ali long fingalo ale e le subject le maoka ia mango foanga ma kurang fa Palemene. Ia ka hoinga ese kurang fo ile. Po feo o vaenga kula fo e subject lile simia inga e fa pe ia kusai ma vaenga le kasi var fiku pui kasi ma pui luole fa loma. Ia ole ka wai ia ku aku le vangoa. Kai pela kasi var fiku pui le si vaenga fo le. Pe o ngai mea nga fo ile le pe e ola ku aku sa e kali komiki ma kali Palemene. Ya le foi e le o mafainga nga fakanga nga o mai i ngofoanga makulanga u fapea ia pionga i mea ia wa kam fai fa ko pe ko se fam kalanga ia ma se sao fo ngei ku malo ia e ku sai fo i marka ko kula fongo le ke unga lo ia ka ko kula fon ku mau ia me serva nga lusu lua ma le va nga kasi por fiku i mangu ia kele ale nga fonga me se foi lo fionga le fo kalai pa ia lai ku ia soifua. Te te me lo fiong al minsta ale to tu am noi. E talang mo lima. Fa te te le volo fiong ale fon ftelai a pe la vo na va se tala le te mo sola. Ia ole nei tu la fono le malo tu la fono le Palemene. Ol mele le fiong nga se fulua se kong la unga salenga lua. Power vale fa siri fa tai e langolango ina fo e su salenga lua e tu langa le te ngole o le tu la fono le al Palemene e nga power fa siri tu committee pola se fa ngo fa i benefits me masangi o mia se ta yo le tu ngai e le ngata i tutongi malaungi ia e mantua fo o le ia le tulanga fo i le ai le tavale fa nga ina po le mela le tavale official po le mela a fa pero wa point tai le tulanga tula fon tu mau le non te unga ia fa penga fo le nga e ma tulanga ia
E ma fa ro wa uma la nga sa ro fa style mo la nga sa lenga no lua. Ia ole ona le tau no tasi. Ia ole au ngole lafo. Se mai ia le tatu li potir komiti. Mele ia tatu on sai. Se fa mai le li potir tatu komiti. Foto tatu mana vai le asul nei. Tu ai mai fa salang no lima. E mo le atu le fa maroma fa ftai la ufiona le fon talai. No foi alo sui mana tunatu foi nei teu ngol tula fon tu mau. Mai tatono folo sui. O teu ngol tula fon tu mau. Ele se teu na se tu tas. Langa o le teu ngol tula fon tu mau mo tangata uma. Lono winga. E au lava ona sila to ele komiti. A teu se tula fon tu mau. Tau na tu silo mo tangata uma ele ngata fo i tai. Ia pe vo ia tatu uma fai pule. Ma ele va vaila ala sui la va vaia tu langa le pe ua fa pitoa le nei teu ngai le tai o le tua ngai. A sa uma nantu fo le a fai o le teu tu langa le au teu ia tai o tu uma. Pe fo sa no mai lai tu Sofia fo ile fionga ya la wofo. E ve masu tai. Lono winga. E tauta to wa vai se tu langa fo ile ina ia la rua fa fonga mai le tu no uma. O le tau tala no le teuteunga mo se manuia la utele o Palemene. O lono winga. O se tala va tai o se tu langa fo ia sila ia le mota. O le tau komiti. Pe afa afe nei la ngase le tai o nai tu. Ia o langa ngase ai tu pa so tas. Ele na stotas. Ia ai asa mai nei la se li potel fo mai pe tau sanga to le la fa ta otoli ai. Ia tasi ia vai na tau tau tilo ele komiti. Ele ngata ina tai o nai tu. A fa pe vo le nei tu. Se tu langa fa pe na wa le pe la tatu walo tu langa yo tu inga. Ai fa fe mo tu langa i tau ngase lo fionga fo. Mo fa sa ina sa no ngal sui mo ia se fa malo le tu mau mo ngase o le tatu tu la fonte o fa malo le tu mau o le si va o le lusu lu le pensa no manino te telefono e fito i tonu lava le te le tu ngai tono tatu la fonte mau na ia mam na mai le tu langa na mo si fi su mau le pen forciele te telefono ia sa mo lo venga su mau e pio le o tu langa na le va toia so lava manatu ile tulanga le sa umana tu fu le fa pe a fai o le la teu tu la fong tu mau ia a fia va na uma yo ia fia va na uma wai e ta u tele o no le wa tala no ina le tulanga le ia le vo sa no le fionga al mista o nga ruenga tulanga fu i mo benefit so o ila tu ia a fai o leo la fili se ta ia te ola vai ia te le tu tala no atu no ni sio vai no le ta pena fo ia ta fo nei vai no lo ia nei ia pe tu langa na ti tiro fo ia si tu ia a fai nei la le la to finele se ia le su ta o nei tu evem ta ia pe ta silva ia su lo vai aso ia le la ave delta valta ti at ia to masina foto to o malta ta o lo ia nei ia to tu atu ta vale ia pe ta sina vai nga fo le sila ia ia ta tu committee ai pe o le tu langa na le va to isa ua tu la lo fo le ina to sila to ai tu langa ia si tu langa ya o ai ona io ina ia le ngata vo nei tu io vale vo ia fio mai se uso ya actuala io ina ia alu pe ese be tu fo ta ia le vo se lo le vo fio ngatu ala vem ta o bale be ia pe so tu la lo le lo fio ngal fo lai mo lo falo la ia malo ia ese stato sui o tu pe o mai asu o tato mot oi se tu la mero fio ngal se malo ona manu mentas ia hafkai lau fionga le fonfkalai le fo ua
ka ko ia i le ngai ka upu e sel tāua le tātou no foi il Palemene o Samoa. Ia ele fai mo tātou nei maota ma le nei tofinga. E hui teimi e umai lo tātou malauina. Ia e anga i mai le pa ia ma le mamalo Samoa e whaawau pea le la mepa. Whaawau ngā ruenga. Ia le nei lava suinga wa mai. Ia le awa ao amanongi le maitau i le saunoanga sui ma o le tulafono tu mauma le ilo ilonga o le neim taupu. Tanga i sao ai le lipoti e pēna mai lau fiong. O le e fōringa mai e le ilo ilonga le. Sa pēa lau fionga i e se tō whāvoi le. Whai isi tātou workshop foi le o le Palemene. Ina ia mai sa ausi ma finangalo. Ia pe o le ua tuu le komiti. I laula ai le lipoti al komiti. Ia atato woi vaenga whaupwhai. E nā le tasi ale sui al mato vaenga le sa iei ai lima ia. Ia le situ. Pe o le ala le pe ua mamafa. Pito tasi le whainga o le whiriwhiringa. Ia mai ei se lipoti whapea. Lau le mai tau lau fionga. Leo pāleni le tūlanga lea. Me foi le iei le fionga le suitaitai al mato tu. Sa le tauna iei i le komiti. Langa lea afia ia i taranoanga. Wasu se mea afia i se tangata. I le tauna no fuai. Ia pera le sa no fuai ia le bole sain. Ia o le tūlanga te tau lea. Ai ia te awa ia le lipoti. Ia fionga le fonfetalai e. Maliele. Si matei. Mawe tūlai. Tua tūlanga no le suitaitai. Maftai. Nā whamamla manga le vanga lea. Nā le Fonotaga mua sa au. Au whalonga tunga le mtau. E pe o no afia ia. Ale pawalanga le fono. O te le toi fono isi uma Fonotaga le. Ale avone ia le komiti. Le mo le mau mai la fionga tai komiti. Ia ngana umala i o mai mai li potia o sei. Au fa. E le fenga o sei o kere. Au ai langa mela le mtau tonua le sa pole ia. Ai fa tai lo fionga de. Sui malu me la mingo o mtau. Ia mo fisie fia fo sui malu. E to a fa sui o le nai tu sa ia tonu tatu komiti. Nei pe mai ai wa ese tu langa fo le na to lua le taua. Ia e to a fa ila to ia sa fu mo le nai tu tatu komiti. Ia se tu la melo fia fa o sui mo. Sa no. Ia whafta ia mo le whaula vea fo ia le fionga le. Ia o leo te taranoa me leo te vai e le lipoti leo te e iau luma. Ia tasira le ana saini o sui o le HRPP. Ia e pe o le tūlanga le ia te aula ia i le lipoti le. Ia o wawa ia e lato a whautuanga ia mai. Pe e lifanga i lesi pepa le tasi o lua tatou pepa le Palemene le. Pe o le whautua mai ia whaia ia tūlanga ia pe o nei ai. Ia tatou te oa le tūlanga lea. O le mamalu o le tatou nofo ai. I le matou a ia mai tau ma le matou nofo atfo i le leitu. Ma le tatou Fonotaga le ua lua vai aso. O le ai mamalu. Le ai mamalu e uinana le whatasi mai le fionga le tamaitai Palemia. Au le ai mamalu. E mamalu ia tātou e le mamalu ni tōwhinga. Tātou ni whafisanga. E mamalu ai bae, le tōlua pa le tōtoro e ima le atua. Ona mamalu leo mea. Ai le whapea la turi se mamalu se i el taitai. E ai le whapea nā le whainga le mea e mamalu ai tātou Palemene. Ai e tau ia. I la uawa ai. I o se mea e, o le mānei a whautuanga ia mai. Mānei a whautuanga ia mai. A wai fo i tūranga vai ngā whaporkiki. E ale upu hoi lea, only in Samoa. Ngā o ngea Samoa e kukupoingi me whapea. E alua ia. Ia ai mānei o le uwha ama ite le tātou Palemene. I se mea, se i a mai fo i e whaima taiala.
ina ia ta ia lai le nga iluma ta fa yo tu pa wala fa tuanga ta sia la fa tuanga fa mole le mele pe la tau mi ai le tala noa ai o le tangata pa wala la fa tuanga le komiti apa ave ese le mele a oisi me o le ma nei ale me ale la fa sana le usa no ni so sui ia e pe o le atau fia ai tatou mai le awa ele fai pule loa lo no winga o tangata lau kele la tutusa o e mal tangata lau kele o lo no winga tatou fata fa sa fo le melia o la fa sa fo e tangata lau kele o na mai o la tu fina ngalo e fau ai se o mene o social media e ala na tupu tatou o le hamana ia fua ma tatou wo i lunga le i social media ai le fau si ai se malo ina mea e fausia le malo to fa ma le fautanga e mai e auto fionga ma le nei tu e ala na tinga ina yo lo wa mana ia fua ole me o sau lungo nei mea ia al tu langa le la fionga o te taria ia le fo le fa salanga la fionga ma ia sui mal se tu tu no le fionga mi sta ngalon te si mea la vale fi fa sa o tu le sau no ngale fionga le su fi pule e le tu langa le fa pe o le whaasaina o le ua a whamalolo le tū mauma le Palemene ua tūlanga fo le reu whaasa fo i peo se tangata lau tele. Le ia peo le tūla fono lava ia o le whaasaina o se sui ua whamalolo le tū maunga kainga. Ai a uma ua le koe whaipule po whamava ia pule ngai ia. Peo le tūlanga ngalo fio ngai le suiva pule. Te lo le o manino le suiva malu. Ya, yes. E as fautuanga le tau watulanga le sa ta ua mai me workshop e pole ai tatu. O yo lo sunga le sa ta ua mai. Ya, o lo o iai pui ngō tūlanga na tūlafun tū mau. Se lau fitu tasi pui lua, pui pi, pui si. Lo manino yama fuanga ngaluenga komiti le tau mo mia se workshop. Le yal mamlama la le mta upu. Ya, o le me foi le fasa o ila tau le foi le fa malo le tuma ele se tula fon fo ele i tula fon tuma o lo ia tu tula fon tuma tu kai o lo ia tu langa na ia na isi fa ponga yo fa committee le ia ne te wa te se foi fa fon ma tatu tu no al tu langa na sa ia tula fon tuma ia mele o le tapu ila tau o e fa malo tuma ona so lia mal tatu maota ia ma na isi tu langa fa pena se tu la me sui mal fa o sa no. Ia, aftai mo le whamamamanga, ia le ua umaturo manatu le, nana tutua tua nai lau fionga, ma le pa ia le tato maota, ia ua le fautuanga ia le komiti le ua mai luma, ia le se i whai atoe nei, o le mele o le, se i toi le ilo le tato no fua inga ma le tato vaenga, ma le tato fui pa inga, o le numela le vat, whai e le tu ngai, ma le tu vaenga whau whai, se i tātou tue wawa ai iai, ila ngā iluma. Pele o telefo na numela. Ai toe ilo se numela fou. Ina ia whapenao na whatanga ai wa vaenga. Ina ia sa usi o lato whina. Wa eisi vaenga. Tau mia i lalo o nisi foi ta ingalanga ese ala fua ma. E pe toe ilo iai il tātou vaenga. Ia tasi lea tūlanga taua. Ia ale tūlanga i o le tātou Palemene ma le ia mātou te whamarurua tfo i le mālo. Mātou aswasotu vanyi mālo i poenga i o. Loutou fina ngalo whale tua mana mia. A whapefo uoutou sa i maima. Tua ia le taitai o le leivaenga i la fonga. Ia te ritonu. Se o le tō whawhale tua soala upule aima. Salani ai whale tonu fo i o. Wa le fale tonu ale matou taitai. O le fale tonu fo na le vaenga. Vele o te whamarurua tuai. I loutou sauwhainga mamalu. Ele hai. Na angi ia. Ia ele o tou se e aile. I le la afa ma le la tasi le saha le malo. E na o ni mea vo e wha oso wha mapu e aile le folaunga. Ina ia manuia ma tātou o se taunu unga le lei. Ia ale tūlanga le, a tātou muri ta ia nei tūla fono tu peo le sire mea nau fionga.
E lua vai tolu sui esi tu la folo. Ai pe ngā to lima tu ua me fo tono le tatou tu la folo. Tu mau. Me ia wa standing orders e lengi loa mea ngai. A tatou alfa parangi o standing orders. Nani whatonunga voi tu le mu se esi teimi te pa uai. Ai lau fionga. Te pe tauna tatou tala noa, sisi tala noanga. E mai eini mea fo tonu i. Nei te ua vea o le mana o al komiti le nei tu se me tu mai a la matou le fautuang ia e rofa mai le tua tatou Fonotaga le aso lau fionga nai mutu ngā awhana le matou manatu e winga le tatou pepa o tu tala loina nei ia rofa ngia lau fionga ma le malu o le komiti o i o le Palemene ia wale tatou wanga atu le whaiunga le leva yaso ia tapo inga Samoa ia whapena fo, ia lofa tele atu mba. Whamanuia atu le atua, i lau tau tapoinga. So i fua mo i manuia. Alo, tau noa, whaptai le. Sao fo su mamalu, mai ano manu me tasi. Se tu le marisui o sanganga lua? Tai mo le avanoa lau fionga le. Fonga whitalai. Ai, ono le ape e. Sa whelo nei tangata o sui o komiti. Saunoanga le sui lea whatoa au mātune. Ono lea ele i saini leisi to lua. Ai nā wau lena saini. Alo iei foi ma whukunau. Lea nā sina upupupu ulawa ni tūlanga le peisa wanoa whamule mole. Wa leo mai atu sui. Manuele i tari le. Tai fono. So fasile kua ke fongo pe laso fina ngalo lau fongo te fono. Whaftai mo lea wanoa. Whaftai foi le sui o le mātou komiti tu sa o whaari o lon fina ngalo. Ia atanga e pa i al Palemene. E to lua sui al komite o leo lo whatatau e le footnote lea. Ai whamalu lua tu le sui al tato komite. E o te mau atu, pēr whai te o se tau, te o se sera u. Ai ui lea, ia langa lea ua e sau no lana la ngalo fina ngalo i oele. Ia ai, tu atu lewa noa, lau whenga whamawhitalai. Se tu lai maire? Lai lo fionga. Tui. Upu lava. Mo le sila fia ele. Mamalu o whana usu al Palemene. E toru aso ia sa mato whono. Kida i whaingo fia me se na oa ule sa iai le tere waso. Mta upu ia whafut nautu. O maa fwoina le saini isi su e to lua. O mea umana sa au te te e fo iai. Peitai. Ave ai. O le nganga ta ua se le nei sui el vang fa fai. Se nganga ta tu te fai o mane le komiti o fusia se fautuanga e tasi. Nganga le na vanga na ai la le vaenga le tonu lava na pa i le sui na se ma vai atu nei. Tau fa maruru al tai fono mar komiti. Fai ngata ona matua fete na i mar vaenga o fa vai. Ia usira fia uma. Ento sauna ini si sui. Ai fau matuai sa fam talanga e fa pea. Malia le sui mamalu por komiti. Ia taluai. La fam talanga fam mole. O lewa mau atu le foa. O lewa e footnote o nisi o mea na lewa e fa di mai. Lewa wo tono le. O tat o lipoti me le se meto e tau fa lewa e foa. Lewa tono lipoti le me lewa e fa lo mai. La wa fionga sa ore lei. Le to ai foi sa upu. Ai paua me fa uma tuai sa fam talanga. E le mfaina tu atu sa no se fam talanga tala to le footnote le wei. Ma di esu mat. Ja. Na afsta e tu lava sa fa pela vo fo ya sina va noa a fai o lea ia e de fa ma tau fo se longona. Ai fo tlai. Fa ftai. Ja. Te tiri mo le avanoa manatu le a tau alunga ia nei sunga fono a le sau noa o le muli le fionga le su e te fono o komiti mo le atu le nganga whaftai le fionga le Fonotalai i le avanoa atu fo i lea ua ta oto le lafo le maota e a wale wha mai a ina nei li poti mo le atu le whaftai le fionga le te fono o komiti ma le tunga luenga le pa i o komiti ia wale nei patau o le langona lava ia o le nei aso ia ma le nei vai aso e le o ngoto ifo i lalo e le tātou Palemene saunoanga matulenga
le tō wha fo I tūtū loto. A wā le tātou ngā luenga wha le whanauso le tunu. E mori ale ngā whaaftai ma le whaaftai ai le atua. A wā o le alama wā nginga I Malae. Le nganga ma le whina ngalo lea. O le Palemene le nei o le ainga e tas. Palemene le nei o Samoa. O le ainga e tas. Le fo ua sa ua le vā whina ngalo ma sa unoa. Wa mai le anga nuu ma le wha Samoa. Wa tātou nuu ma fio anga I le pule ma malu alim whai pule. Le alama wa tātou wha pēnā ona wha tino ele tātou ngā ruenga. O le manato le tuspa ia le nei aso. O lo wha au tūri tau I masui. Io e a lea o lo wha pē mai ei ma te iore. A pō mai le si o ala whau li liu iei le si o ala whau. Tonu o le o ngā tusa lea ma le leina tusa o le nei mai aso. Ma la ngona ia. Ma upu ia. Lima tai ina ai le ngate le tātou ngā luenga. Wha le Palemene la o fionga te whangwhitalai ma le mamalo le kāpeneta ma usui usufonori. O le Palemene. A le tai inga wha le nganga le atua e tātou te. Lima tai ina ai lo tātou Palemene ma le soifua ngā rurue. O le tule mai o le neimita au. O wale ni pote el komiti mani ta upu le tātou tula fono tū mau. Ia moli atu le nganga whaafitai. La foi se I uleo la se tō wha e manatu. E ave ai lunga, ave le lo, ave I ma I. Ai tua e le o. Tua le o. La ngai le I whaia fua. So mātou tau whai o le nei tū tō I titi ma le tō ngau ngau. O le nā ina le tō wha ma le pule. Ma le malusi anga o le tātou ngā ruenga. Pa I o nā talanga o le tātou Palemene. Lau fionga le whangwhitalai. E le tele sautala. Le tele sautala. Nā o le wha leo a o le anganga. E le tūlanga na wha tūlai mai ai le neimata au. Ona o nisi o ta mā o le tātou Palemene. I lau lea vai, lau lea vai ma lau mai tau. Peta iane. Ia. Mana tua pule. Ai le mana tua whalai o. Io. Tātou ngā ruenga. O le ngā ruenga e pe o na whai atu. O le taula le tātou whai ngā malanga wale. Whina ngalo le tua malana. Malana taitainga. Hui lea. Ia. Nā o se whaololo mau. Ia. O no. Pe o na whai atu. Whea lava e ta oto iai le Palemene ma le tau wha. Zana wha I unga le nei asu. Tu sa ai ma le tātou mtau. Ia e whaile nā mo tātou. Tātou te wa ai pe I luma. Le angai le whai mo tātou. Ai atu pai o le Palemene. O hoi le tātou teimi. Le tātou te o teimi o le atua. Pule le atua o tātou teimi. Le anga o le atua o le alefa ma le omeka o le amatanga ma le ngātanga. E ei teimi tātou te amatai, e foi teimi e tātou te ngatai, nei wha. E whaitau iei o tātou waso, whaitau iei o tātou teimi. Au whionga whongwhitalai, si leo whaatau wā lea o a ana alo whino ma le rua. O le atu le nganga whaafitai, le Palemene, o le atu whaafitai, lau whionga le taitai whono, whaafitai lau whionga i whongwhitalai, meso le Palemene. Ia wale tātou Fonotaga. Ia mo se fōio nei mata au. Ma le nganga whaalo alo. No. Tai, o le hawa noa. Malo, sao noa. Tai. Ia, le hawa noa nei la whionga te te whono. Nei nai mei an tā ua sui malu. Ia. A leo te lai na marmalama. Ia. Palemene. E mamori il whaafitai il pau o le Palemene le nei tūlao le aso. Tu sai fo yo finangalo whaalia I le lipoti ua tui nātu lumo le nei Palemene I le whaalia I o tau finangalo. Whaafitai mo finangalo whaalia
Ai o finangalo whaalia o malava o sui usufono. Ia pe lava ona o whai atu. Sa o lava ia ile maualunga o susu enga nei komiti. Sa mato wa ai tu uma ina ia whaamalia ina umal maota. Pe lava foi ona fola atu le tula o sola. Le aise anganga o le tula fono ina ia whaamanuia ina se vaenga to tas. Po se vaenga to lai titi. Ale mafuanga la wa fionga le fonga fitalai mal pa ia o le nei Palemene. Ono mea o tupu le soifuanga nei. E malia I foi saunoanga nisi sui usufono. Mo le anga I luma o le Palemene nei ma le tausia o le mamalu o le Palemene nei. Ai mai se la wa fionga tai o le malo le whaafeanga iai ma le tai o le vaenga whaupwhai o lo angai al malo. Ia ma le lau tele au sui usufono. Mamalu I tu malo. I la ula whaalongolongo atu ma le whaafongafonga tapua I mai alo atunu. I lea ia se vaenga whaapea nei sopo ai le komiti le nei mana suenga. E li po I nai vaenga whaupwhai peona talano ina taimi mua. A finangalo whaalia uma. Finangalo uma e poupo wai le anga I luma le Palemene nei mana tulafono tu mau. Salo e le ngata I ili teu ina o nisi tulafono tu mau. Pe a fua fo I nisi me tupu mai le lumana. Whaatonu fola wai le Palemene nei. Ta ua le suusfono mai ala tau e sifo le fionga tamai ta I whaipule. Pe o le nei teu unga e le a fia I fo I le media. Lea e whaonga ina e se suusfono wa a fia. E whaali e ona finangalo. Ia pe a fo I ona whaalia I le taimi ua sola. O lea ia te taua ia le tangata I lalo le whaavai. I lea I le vaenga sifuru tonu ma le sifuru ma le rima. Ia e tu sa olotoa. Whaali fo I finangalo nisi minsta. Ai ale le imiti. E ai ale le limito mea uma. Ona lea. Ona o le vata puia whaali tangata. Ne ia whaaina la ngono o seisi tangata. Ona o la fonga fo ia seisi tangata soifua. Ai atupu. Ia ona whaalava leo lea moa. O le tula fono. Ai o se anganga whaapene ia afia ma pe e li lifa ai le teuteunga le a afia atu ai ma le social media. E le se anganga whaapea komiti. O le whaataita inga. A whai ai whaina ngā ruenga la tō ia ale ofisa whaasala lau e whaasala lau. Ai a whaina ai ona e mafua mai ona le whasanga inga ia ma le clients lea. O le mea nai e fua ia le tapu o le ofisa whaasala lau. Wa o lau clients lea te amai e o luma e whai le whaasala lau. O le o fo inisi o nga ia afia ai la ngona o tangata ona o le whaanga ina o le ofisa whaasala lau. Pui la oe le media le mele na. Pui oe lau clients ma lau whain. A wa o le tulafon. E a afia le wa e whaanga ina e whai ai lau porkalang. Ai mai se o le media o le social o le information. Ie pe whapenas wha amala matu tu sai o le sui o le ala tau. E ai aina umarua ia tau. Le anga lai e le limit. E te whaasala lau ai. Ma ave ai wha maubau. E le I lewa atu nei alwa yason te nei na ma loan sai le tusi le ala media mai mātou le official fono. Tasi le tau whangwhangu. That's a wake up call. Me nge o media, social media. E ta ua e le vai maunga I le nei aso. Ia, o le nau o tari foi tau ale sui o ana alofi. Whabari tusi fai tau I toi mawhau whau I lo tātou tau I masui. E le aise a nganga whapenale nei tulafono toi teu. Tulafono e maru. Lalo tau ai maota nei. E mo I tātou uma mai o le asa ngai mai le nei maota. O ai le whai moutou a fionga le nei maota. Tulou le ngana. Le tau noa le whai pule o whala taima sa matau. I se vaenga lea o le atua ia o le whaonga ina o le ngana po o se vaenga foi le saurutonga. Ia, lea wa uma na whaamala malama atua nei mar komiti. Le ai a se anganga whapena. Ai le lei fo le tau whangu o le teuteunga le nei le tulafonga. Ina ia whai ma vaenga. E tau fia o ai le tātou wa ngai I leisi la asanga. O le whamsnonga. Le ngata e sefe o tātou taimi, sefe le tupi. E a ia o tātou manatua, le vata puia whal tangata. Ia bi whapenaf so sani atu sui in sau noa tūlanga lea. O mai le sui o le vai mau o ali patai tūpai lunga,
Le sa whapea mai isi vaenga e wha o le teu ino le tulafono. Ia pia no whai atu. O lo iai le pe pantu ina tu le Palemene la sfulma le fitu Ianuari. O ina na fua mai iai le tafe mai o teu ngane le tulafono. So vaenga la na e wha o le tulafono lea na teu o lo iai le pepa o la sfulma le fitu. A ua iai le whaai unga al komiti. O le a tuula iai ma le vaenga le liman talnoi. O le teu ngana al komiti. Ina ia atoa al teu ngale se lau wale fitu pui a peo na langa mai eri fina ngalo ale pata i tu pai lunga. So le atoa ngala o tu singa o le nei tu la fono teu. Whao ngā ai o na whasi foi upu i e whaare whaaloma. Ia ma le vaenga le lima lea na o ia le teu nga ale komiti le nei. Pe o le whaamana malama le tu sa i o le saunua ngā le sui mai ale pata i tu pai lunga. Le launga sa lenga, e winga i whaamanuianga ona o lea la, e iai le whautuanga al komiti. Whautuanga al komiti o lo e whaamanuianga masani sa umia le taitai, le sa avea ma taitai o le tuangai. Ia o lo o manino le whautuanga al komiti. Na ia tuatu tutongi le ngato le whaamanuianga tau tutongi, a launi. Ia ufisiringia fol ta avale. O le taavale mo le sila fia le Palemene nei, na tau nuu le taavale le i whaia se whai unga i le taitai o le tuangai. O le alava lo iai le taavale lo na saa i le ofisa o le fono le taimile nei. Ai peitai o mea ua tutupu tātou te lei ma fauina. Ia ua iai le manatu, ia se i wha atoa ia le upu lea wha manuianga o le mea lea. Le ua mato o watu tu sa le wha afsili le fionga le minsta, ia o ngā luenga titele, ia o wha manuianga atoa la tu ina atu. Pe a ta lia le fautuanga al komiti, le ngato te tongi o le alauni. Ia wha pia fo i sa e whea loa iai, pe a wha pai a wha maonia li poti al komiti, ia le taitai o le tuangai. O mai a wha sa le anga nume 5, siringia le teunga pe wha pia fia pe a ngase, ia ai pe e li lifa mai i le nei tu, le malo, wha manuru atu ia sa wha sa le anga nume 5. O le ano liwa le teuina o tu la fono lufu lua. O lo tala noa tu la fono lufu lua pe ono whai atu se isu i tonu le matole niu o le taitai o le tuangai. I le mawhailana ta whea ai pe whaapipi i atu fua po le ase le ai. O le ngase foi. Tātou te le whai tau. Ese le ngase, ese le totua ma le Palemene ono ni whai unga whai ese mea na e lua. Ia o te le iloa foi po le ase fo mai o mai sana whai ngunga. E ke ngase le kausanga a koa. O le mea lea wha maluru atu ia wha se la. Whaasale le anga numela 5, ia o lo tala noa tu la fono tu maulus fururua, malona malusi anga ngata mai ai. Ano ama numela mua, ia usiringia le tulanga i le awai o le sui taitai o le tuangai, ia lea ua fola mamalama ma ua utu watu ia i le avanoa. O lona awai le aso mua ana toe whaapawhala 9 minute na iai, ia maalo ese ai, au ia lea. Ia lea lava o tali lona le saini. O lona le saini lea, ia o le tali na o le aiainga al komiti na iai. Sanganga numele 2, ia e whapena se manatu. O lo iai le footnote al komiti, ona o watu walunga lea, i lea ia te tau whaletangata i lalo le whawai. Ia foi o fola mala matu, ia o tūlanga na. A saunoa iai pui o le saunoanga. Lea ia se mea tupu ai se mea. Pe foi le upu whapalangi. If it's not broken, don't fix it. Wala on tatu tala noina nei mea ono mea ututupu. Ia e pe o le tali le tu sai foi o le tula i mai o wha sanganga numele 2. Ia e whapena se anganga. Ana lofi numele 2. Whaftai mo lau whaala i au mai komiti. Pe ano whai atu. Le aise atoa i komiti le nei, maa unei, pau au lea. Au ngā foi mea tutupu e pou lo tatu wa ngā iluma. Wāre pa ia al Palemene nei. Pa ia al Palemene nei au ni fola le ala tu lou upo al Palemene nei. Malu ala fionga i le fonga fetalai le tai o le malo. Ma le nai tu o lo soso ani mai le ngai o le malo. Ma le kapeneta ma malu le masui ma malu uma le Palemene. O lupe na fa ia mai le fui. Ma wai pe o le avanoa la o fionga le fonga fetalai. E fia faise tala whaftai atu sui o le mātou komiti. Whaftai lo tau lango mai, ma lo tau whautua mai. E le sua se lolo se popo e tasi.
tele foi fingota le liu o lau sa. Whionga Pe a whautalai malama te mo se wanoa. Na le me tau atu le alam lam whai ule. Sa noanga le. O le ale, mafu a ngale E whaula le pia. tūlanga sau lau ngai, le o tali le. O le watali mai tuis whaitau. Alane Ia o me le sa lau tau. ma sau tuina atu le tūlanga whaina le. O le pele a pule atu i le tōwhia ina. O wae, sa ele manatu e, ina ia longo pe vai nga whau whai e tofi mai la tau ia le tūlanga lea. Ai a pele al tūlanga nā lea en sa watu ese manatu. E popo lenga nā le sui. Ina ia mawhai o na a le tūlanga na ia o lewa, le whai lau patali sui le tūlanga tuis whaitau. E al tuis whaitau sa o a lena utra sa no mai le whai launga lea. Ia toi ma whau le tau i masui. Le aso le nei. Ma nei aia. A le nganga na sa lele o tali, a le o tali tuis whaitau. Ia, le o ma. A le nganga na, au ana ia iaina fua, a mai al fina ngalo o vaenga whau whai o aia sau i tai. Peo le nganga, ia whesilingia. Ia whesilingia vaenga whau whai. Tau nona whunga te te whunga wha. Whawhatai sui. Sui o le vai maunga, no martas. Sau whapere sui ua manino le forsanga mua ele i whaile tatou malolonga. Sisira fo. Sau ta ua le ai nao vaenga whau whai ma lātou whainga whawai. Ai o se tūlanga whape tu watu wa leana utau maua whapea wai ai na le Palemene le nei po le nei vaenga whau whai le nei o tū ma le whoel malo. E whiriwhili o le taita. Le se nganga whape na. A whai whai o le whina ngalo lea pe a whai. E iei se whina ngalo whape o le sui. Tu watu se avanoa po se time frame tau te whiriwhili ai. A le sa utaua. Lona winga ya. O ingei e wakuani malu si anga uri vaenga whau whai. Sa li o la le komiti le tūlanga lea. Sa motua li o le komiti pe fona e sa unoi whainga wha nuu. E sao. Whainga ia wha nuu. Ai atatou mawhau whau se wha salanga o wha salai se e li im whaipule. E lea ia se tari mai. Ma fwoi sea. E ngau alofa ele o le ngau matau. Ai sa une e li tai au. E li tai au e to e mai e linu. Pe whape nase nganga ia i mātou. Ai le liu ngatar komiti nei le whape atu. Tu atu la le vai aso e tas. Whiritanga ngai le mamanu o le whaenga whau whai. Whamata ele o pule mai tu ai. Ai amai a whai la le vai aso e tasi. Ai le tau whamoe moe tusa o le whautuanga wha le komiti. Ia ona manu le tūlanga na. Ai pēna o whai atu. O le tō whinga o le taitai o le tuangai, o le tō whinga wha Palemene. A lea whai sa tu watu ale avanoa, pēr no whai. E ui ele i wha leo ina i tono na mautani. Ai whiritanga ngal tō whare nei. Le ele wha tonu komiti ni nei. Ele wha tonu komiti nei ma malu ma le pa ia sa uo. O le nai tu le malu. Ai pe wha penari talia. Tanga whangtalai le tonu awa maua le nganga le sa mana o ai. Ina i mawhai o na soala o pule ma a mai se leo. O ape o le mena le te atu le tele whamisinonga o ile tonu. O lea ua maua o manu malo a tangata to tasi o ne i whai unga nu. O lea ua watu le. Lea ua watu le whina ngalo te te whono. Sa noai lau whionga le te whono. Sa mana o e mai se avandoa. Pe tasi alwa yaso o ai la ato whiriwhilia mai. Ia na amailo leo sula mana i te tonu. Pe whapena se langona. A le ua tofi atua. Ia o matua i whanoa noa ai le nei tu. Whamari atu sui. Ia. O le akaku luma koe o i kua. Ia, o le ua umanga forsia ke kei whongo waenga uma. Ia, mai o le whae unga fo i le sau i le te whono ma latu komiti. Sa soalo pule le komiti. Wha mai melo sau noanga, lau whenga te whono. Ia, whaftai le tatou ngā ruenga. E pea o tūlanga nā. Nei mea ne fo i watu si time frame e mai e le mo si tali. Ia. O tūlanga ama me te tupu wa ui le alau se ese lau wa whionga le. Whongwhitalai a watu na whoa. Ia, o nāo leo le Malae whautuanga al komiti le nei. Whautuanga al komiti i whaamanuianga masani. Pea no whai atu, o lo so solo lava al komiti e tu sai o teu teunga na tu inatu i le aso sfurmar fitu. Whaatasi ma teu teunga al komiti e teu wai ia teu teunga. Ia ona atoa lo leo tu la fono tu mau teunga ia. E ui o lea. Ia o whautuanga nei al komiti tu atu lumar mamalo le nei Palemene. Whamanuianga masani. E manatu al komiti tu sai o teunga tu la fono tu mau luas funu le lua a fau. I le aloa ia ai e le Palemene o le aveo le sui tai o le itua ngai ma tai.
e na te taʻitaʻiina le ituagai totonu o le palemene mo le umi o le vaitaimi o faamalōlō le tumau ai. E tatau foʻi ona silasila le fono aoao le aloaʻia o le tuuina atu o faamanuiaga masani pe ona taʻua le gatototogi alauni ia ma le sā. I se agavaa ai le taʻitaʻi o le ituagai u faamalōlō le tumau ma le fono aoao faitulafono. I le sui taʻitaʻi o ia le auaoloaʻia le palemene na te taʻitaʻiina le ituagai tonu le palemene mo le umi o le vaitaimi o le faasalaga. Ona o lea ia faaofi se foaipu fou i tulafono tumau 2.2 a fou ma faitauina e faapea. O le sui taʻitaʻi o le ituagai o ia le auaoloaʻia le palemene na te taʻitaʻiina le ituagai. Malie lau whionga te teifono o le ua umana folosia ma ua le fau tatia le. O whapele ua eo e te whaftai lau komiti ma. Ua mai ale tūlanga le ua tau. Ia, au ia lea. Ia, o le a tuina atu le mātou i ngā whono. Ina ia whaamaunia teu ngam whautuina tua whautumau. Ai. O nā wai tono li potine mele te whaitau mai. Se iau pā i ala le komiti lau a whionga ile. Wha maluru atu. Ia, whaftai na mātou komiti msuus whono malu tātou ngā luenga ua mai on whai. Ia matu uina mai luma i le palemene mar ka peneta ma le whono au whaitula whono mo le salatou finangalo. Ia, whamangalo mai whono nei komiti i le malu palemene o le ase upu wa sitai ua pāo papa lau tau whafonga. Ia, malu ave whale o tau finangalo. O pua fo i whai vai o ana, ia, a mai mataiva ma mataitai. Ia matua le tuu i puna olo. Ia watu fo i le whamalo, au ia i pēma maua lau taimi le paia lau tu malo. Malo le lava pale mai ma le on sa. Ia foi o mai a seisi vaenga sa tai ai lau tau au auna. Ia ono lau tau tapua. Inga mamori le whamalo ia tau lau tu malo pele. Nunu atuia whaatino tau sala lau tau pa ia ma lau tau mamali. Mai ana ngā luenga ona mātou whapele ma u whapeifu. Mātou lava o auna leo ngā. Lau whionga le whangawhitalai o le atoanga leo le lipoti al komiti. Tu ina tu no mal nei palemene manuia nei palemene manuia lau fionga la malo malo man masiof nuia lau fionga le sui al fono sui tofia malo faletua fa pe for famson city mal mamalo lo fisa famsnonga manuia Samoa fa fonga mai fa manuia ya a le va lotu le tala le lei au na tofia le tua ai o wola manuia le li fa ftai ya malo sa no lau fionga te telefono. Sili po la fama unil li poter komite tu la fontu mau, tau whenga palota, tau sanga ma tu whinga wha vai, e pe on tolo lo wina al palemene, o e whina ngalo e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au te whasisi lalo i asunei, ua talia ma wha unia al fono au whi tu la fono, le li poter komite tu la fontu mau, tau whenga palota, ta sanga ma tu finga fa vai te unga tu la fontu mau e tu sa le lafo no fa maunia el fono au tu la fono e la so luas furu te sema lua e tu sa o tulangalo i o tatu nga luenga o te failo mani not fo e mo silfia al palemene ma le tunu o le so fono lava nei e fa ma malu alo i ai te unga fa maunia nei o no lea o te whatonuina ai whailo tusi al whono au whaitu la whono. Le whatino lo swinga tal whengai tu la whontu mau. E tusa o te unga u whamaunia wa pasia el whono au whaitu la whono. Lua, o te tāpā ma whaalo alo lau to wha ona po la wofo, whontoe nua whisili, pia la wofo, nei e no foia nei loa no foa te tai o le tuangai, e tusa al whamauninga al palemene. Ya, fio mai lau fionga i le mfuari. Mo le alo ia, o le whaangaso longa o ana ngā luang whai, man tauru manga, i le tau singa o le vānu fuai, o le sauwha inga mamalu, a le whono awhi tūla whono, i te tono o le maota whono o le atunuu, i taimi o ana tauru manga. Fio mai lau fionga le mfua. Fio mai? Fio mai lau mfua. E ele whaftai. E ele la ngona o whaftalai. E le toe tolwa ina le upenga sau whamtalanga. Le anga le onge maa al sami. E nauna o toe whamanino a tiri e whapea.
E nā to tonu o le mauta fono le nei o le tunu. E tau wala tuai whai unga moni, ma lea mi o tonu o so sam tā upu tau Palemene mo le tunu atoa. O whama mai maurunga fo i leo tau te unga o wha maunia nei o Palemene. E nā o le taitai le tua ngai whea ngai ma le Palemene i to tonu o le mauta le nei i teimi o ana ngā runga whai mana tau rumanga e aloa ia le Palemene. E lea aloa ia le Palemene nisi whasala launga tu atu o le mauta le nei. O le mauta le tunu o lo ma manu ai ia fealo ai ia fu ai le alo fa ma le ava fata o le tununga ia le leon tatu tausi ia mapo tau aloa ma le alo ia le Palemene o le tunu o wai le feia mo le tatu paia inga le tofi e whaavavau tu louranga ngana o le toi apa atu o whamtalanga i reitu ni aua ni whaaseina le maota ma le tunu i nisi o whaawinganga o le name ta upu ai u whaamalo sa noa whaftai pa ia o le Palemene le tō whasaa mautanga whtalai ma o le while mu e wholau ai le tātou nofo inga ma lo whaftai. O leo tātou taunu maisi ui ma le taunu manga o tātou ngā ruenga sa whatulanga mo nei aso. A le whai unga fo leo ngā ruenga sa whatulanga mo nei masina. Ona o ia lama natu. Lau whionga sui Palemia ia e tāpala o whionga mo sau noanga. Whaftai tele lau whionga le whonga le whono. Ia e le manatu o lea ua mangotu le ngafo o le atu o le tumoe. Lea ua fo i le manusina le tuasivi. A e ae whanua sao tau taiali. Lea fo i ua pae maota i Tiafau nei. Whasolo tupu mo tamali o le atunu. O le tiu mo salsala o le tuivao, a o le foi o le ulalei, a o le tifa mai le loloto le moana. Ma lo le sau noa ma le sufi. Ua ilonga tau tai i ona whaiva, ai loa whaiva i le ai. E te tere lava i pesenga, ai matua lava i le o. A si i fo le mota le nei. A ia file bu ma sa o loto lava le atunu. A wā e vivili lunga ai toa lava lalo e peio anga o le ngata i fali. Ma lo le usfono, ma lo fo i le on sai. E manatu fo i ua inu malie le atunu i o tō whaivalo lo filima. E muli atu lau whaafitai i lau whionga le whongwhitalai. Whaafitai le tō whaae. A wāle mata upu o peona, soala upuleina le maota i le so. E muli atu foi le whaafitai ono lo tāo whiofi mau i le mamalu le Palemene nei. Lea ua tātou i uai i le file mu ma le toa. E muli atu foi le whaafitai le lau whionga le taitai fono, ma lau komiti. E tu sa fo i mani ngā luenga sa whaatino. E le suesuina o le nei ma tā upu, ia ma le swala upulinga. Ia ma le ripoti mai e au whapenao na tu ina mai le tātou maota. E fia whaafitaia le malu le Palemene o le fono usu o le atunu. Whaafitai mo le nei lua vai aso sa tātou mafutai. I sa la sa usia le umi o le tātou fono. A iei le manatu a whaafafonga Samoa i le tō wha sa liliwina. Lea o tātou taunu wai si ui umal manuia na tātou Fonotaga. Wha maa lore on sai, wha maa lore wha soa. Ma ese le tāua o nisi fo i tūlanga pe o na liai mai i tono le tātou mawhitanga le nei lua vai aso. Na longa fo i le tele o saunoanga moli mai o le whiringalo le atua, le anganga i maua pe i tātou le toa file mu. Lea lava salangona lava i tino le saunoanga matango fie ma sa tātou muli ta ia foi.
Sa moli mai fo e disi fo o sui sa saunoa le tūlanga whaafitai. Le tūlanga o le taitaina o le tātou malo pe ona iaili nei vai tau. Ia o to e sealo tātou tina Palemea. O le upumoni lava ia e tasi lava le taitai o le tātou malo. Ai o le tūlanga pe ona saunoina, ia o tūlanga ia o le wha muenga. O lona wha tuanga. O tu ina mai i le malo i le kapeneta. Ai meise le tātou Palemene, o tātou lava o taitai o le malo. Taitai o le atunu. Le o sa ale. Le tō whai tono le Palemene nei. Whaafufonga le atunu. O lo so longa li lei ia mata upu, ia meise fo le soala upulenga. O fina ngalo i to tono le Palemene. Mele mo moli tuai le nganga o le whaafitai. Ai ese fo le tāua le mele o tāua. Ona o le tuina mai o le talitununga, ai meise fo o le toa o lona fina ngalo. Ia te au nei ia ma le senga fo o le kapeneta. Le fionga te mai tai Palemea o ia lo o langona i fo le mafanfana o lo o mai pelonga trust, ia ai meise longa confidence i le taitaina nei. Ia ele manatu o i e whaavai ei mo meo o whainga malo le lei. O le mawhai o tātou whaatutuina o lesi. Ia ma tātou whasoa, ia ma avelo tātou talitununga. I so sesi lava i tonu le tātou Palemene. Tūlanga pēna saunoa ai le sui o ana alofi numero lua. Ia le tātou whaamanga loa ai. I ese fo i le tāua o lea poloa inga a Iesu. O se poloa inga e le whaingofie. E whaingatā on whaatino. A meise ale nā tūra wharitangata. Nā ono la vea minoiloa. E whaingatā e ona. Whaingatā on tātou winu iai. Ai peitai, e ei lava lo taitununga. Langa o te iloa o tātou mātua. O whaafea ngainga o lo tāpua i mai. O lo ngā lulua i lātou i a tātou tausia le polo inga lea. A iai lo banatu. A tātou wheinu iai ma tātou tausi iai. Tātou te manu iai. O le whaamatalanga lea lau fionga le whonga whetalai e le whaumi sautala. Ai o le nganga le nā ua tuinatu, o le nganga le whaafitai, o le nganga le fiafia. Ia lau fionga e le taitai o le tuangai, ia o māmal nā, mātou te whaamanui atu i lau tau aveina o le tuwhinga, ia iei fole manatu, ia e loa whaatino. Whai māluro sā, tau sisi e te oe le tūlanga o iei tātou Palemene, ia maua le tātou whealfani. Ia tātou ngā lue, whi ai iai, whi o iai, whi ngālinga le ai. O le talo le are nei tū, ai e manuia o whaiva, manuia le tātou Palemene, lofa le atua. Whai pele utu i lau whionga le whowhitalai. Ia, whawhitai, manuia ia Samoa atua, ia soifua. Halo, whawhitai, malo saunoa. Ia, lau whionga le, te tairi tunga. Tai lau whionga, whowhitalai, mo se awa noa e. Whai eise o pupu. Tu sai fo i mane tātou sunga whon nei vai aso. Leo a tātou tau nuu si ui. Ia wha malo whawhitai. Ia ar te tununga e. E tau ulu funga o la au e monga ngamu e ta ape fo i whatu ati. O le alofa malanga leo le tua e tu mau. Me le suia. Le ma vai me tātou. Whamaro ngā lue, whamaro he whapalpale lau whionga. Whamaro tau tai a e nei vai aso. Ngā luenga, a mata mai lava i aso. O leo wā, a i whanua tui ngā tau tai. Sa tiu le vasa le loa. A e fwoi whaiwa tua vau. E leo po e whai a unu muuma le whao seu se. Tongi ni seu na nang tila o whamalo, whapulo tua rima. Whamalo whaiwa. Tāwhitai fwoi nei aso ma tātou whamua puna iai. Sa lilo fwoi manatu. Ia o se tō whālea o le ae, ina o whionga.
O le se i o no hui whatau wa anu fua tai o le tua ngai. Te pa foi tua ia. E maali aso i fuanga wai le whaingo fia foi le. Lo foi awala me le mota. Au pua toi inan whai mai a o sa uno fo mai tua io. E whaingo fia le alala e le whaingo fia ta iasi. Ia, tele foi tau sanga o ta iasi. Tu loan mota. Maua se awa noa e alala. Ia no fo mai tua io tai a toe ka fiko ma su atonio ma le moa awa le tua le SNDP no fo tu le tune lo to so tele dan paplaki pe la to moa au na sa ma losile nos fa le tua le chapipi au murfale mai ni mota taimina ya la no fo mo to te pai tua. E se mai na fionga ta fito mai na fionga te apeato. Mai fitala inga tu. Ya. O no desa in te mi sa malo lo. Le o to e fale mel mot. E pe te vai atu a un sinia le voi te mi nei. O na le ta tu te lo fatasi mai na fionga Palemene. Ia masunga tu lepa. Pero la uanan mua mai. Ya. Ya le ala ua vai atu. Ya. Ua wharangi fo sinia. Ia whaftai. Whaftai fo mole whaia ia. E wai le whaingo fie. Ia no whai atu. O le anganga a ia ma leo tu. Tato mai tau tua le tunu. Tau tua tato i tu malo. Ina ia maua se manui o le tunu. Ai leo se sa ilingo se manui o se totasi. Nia nganga mo lunga lea. Ai ne fo ias. Ia fo iarvi inga ma le whaftai le tua. Maa malama foi manino ia tūlanga te unga tūla fono tū mau. Ia o te leo pōngi sā fo i tūlanga pēna iai. O le whalanginga le tai o le tua ngai. Ia o tūla fono tū mau tōno mota. E leo a fia tūlanga tofi al vanga whau whai le chapipi o le tū mau. Nā tū mau. Ia manino ia tūlanga. Ia, o le foi pēna sau no manino tai komiti malawa fiong. Ia, asi sila foi tato tūla fono o teu le so. Ia nā mo se taimi foi leo le malolonga le tū mau tai. Ia ele whamata whauloina sa whamatalanga. Man foi taimi wa pasi mau taimi taun tato malolo wala sa whalaina nei. Ia ai, mato upu whai, ia ngā leile tua. Ngā leile tua lau fionga le, whawhetalai, ia whapela foi le tua le mota i lau fionga sui Palemene mla inga kapeneta. Ia sui whawhetalai ma mista lau lango. Li uar vai o tamaitai le tua le manu, ia whamalo foi le tawatai, whamalo foi le ngā rulu e pitola au le, ngai o tatou malo, ia whamalo i tūlanga. Oma ia, na ia uso laua ale, Pea na e tanoa mai a. Na ua fore tei mea su e tai. O to e foi o tūloha. Oi. Ia la le sibea. To e foi mai loa. Tato to e. Whaitako whongo pēr mai tato fore tato wang whau. Whaipea umare tato whono lea. Ia rau pionga whongo vitalai. Ia ngā leila tua tapua inga Samoa. Mai ona tupu se yo nei. Whaftai. Manuia. Tai. Ia, e ele manatu. O le ale toi whaasidia se upu o le whonftalai. O leo tanoa whaalele le whionga e sui Palemene. O sau noa tatu fwoi tau fwoi le whionga le te tai le tuangai. Ia tatu ave le iuta. Se ngang whaapopo na fua. Ia, e mamore atu lawa le whaaftai man whaamalo pa ia o le Palemene. E le whaingo fia fwoi tau whaingo o le tatu ngā luenga le nei masina.
sa o tau laina ma timu ia, sa o tau sautia fo i teimi o le pō na o le naunau, ia maua se ai o le tapu e ngā Samoa, a se vi ingo le tua i tātou wala uina, wha malo le usfono, wha taile on sai ma le alo lofa i le tunu, o lo tapu ia o le tātou o le whaiva. O le fo le ngang wha tai tapu inga si o tātou o tunu, pa ia le Palemene ma ne maota e meso le wha fon tapu i me Samoa, a whai o sala se yanga po se po so po tu fo se ngana fon fitalai ia e fa maluru watu ia to ro fangia ma fa ta fe nu le aina o te talo pe le tua ia fo ia tu finangalo fa mangalo e ma mai fo se o fon fitalai al talo fa au ia tu mau fa manuanga le tua e suis fono umo nei pa inga tau na ia o sa fa manuanga mai le tua e tafta fa funga ia le vala wina ma ia lau sa alo to faiva mo se manuia o Samoa lu manai fai ngā malolonga le awhenga iai pe a torpo tu sol por kalame o tātou asofono ia turi lo ina lo o tau soifua e lana wha malolonga ma lana wha auunga manuia fo ila faiva o Palemia ma sui Palemia e maise o le ainga minsta e lato ngā ruenga e le whaingo fie manuia fo ngā ruenga wha auau o le aalo ti iai whianga te fono ma sui fono komiti wha Palemene ia tuli loina le lofa maleanga leo le tua si o tātua tunu wao i ona tafa e fia. Whafta iatu i whaurulunga o mtanga renga whaalapu tonga ma oti le tātua malo mo la o tau langalong sua i teimi o Fonotaga lau Palemene o tau lava e tua atu i le pulenga whatonu ma le Palemene whaftai tau tua tunu whamalo le on sai le walawina ia sanga iane ai o taima ia sanga whamanuia le tua ia te o tau whapela au whainga ruenga atoa al tātou malo. E fia whaftei fwoi au nanga ese, sa ngā lue walpui puinga o saunga le mua le Palemene i asfono taitas, ta ngā ruenga o leo, ta ngā ruenga o soifua malo loina, le pulenga o tinei mum, whavelai whafusei, whaalaputuputonga o le malosi whaaltise, ma le kampani al cool line, e mo mori fwoi whaftai, i le tanga ruenga o sota inga whamtalanga teknolosi, mo le au nanga whaawapea a le 2AP, mo le whaasalawina tu sao o tau manga le Palemene le leitio, o wale nofisi le fia le tunuu, o mta upolo o tang fia lana Palemene. E whaamuri ma le aisi whaftai i whaile tusi le fono au, whai tula fono ma le tatu o whainga ruenga, mo le tautua whai pea mo le Palemene le au ma le po. O upu masani, e le so ona filia le au waa o le ofisa o le fono, o lo whaalupenga foi, o le tau whaafua velo, e te nofo sauni i so se taimi. A ware whaatino ino lau tau tua whai mea siri, mo le tau sia, mo le tau singa o le mamalu o le Palemene, wha malo ngā lulue, whaaftai tau tua, ia whaamanuia le tua. O le toi upo le whomtalai, o le asa ngā luenga o tātou whaia i wale lei, ia whai lea ma vi inga o le tua. Anga le lei le li le afio atu, o le tātou mauta, o a fwoi whaau ma ngā luenga o whaatari mai, i toenga o le aso, ia tau tai le tua i sosiala. Ai tātou te rei tolo pō, o te tāsanga atu, i ni o tātou tutu lai whaatasi mau, i se i toi whaafoi atu le vi inga, ma le whaaftai lo tātou tua. Elo tamai ua whaafeta, ua sili lo, lo whamai, goa whaia iau, bata ma whai,
Saunia, le whionga ni mistau tupe tātou tāsang. Lo wanga ngai, ia e wha manu atu I le li. O mea o mafo I o I te tonu ia te au. Ia wha manu I lona swapa ia. Lo wanga ngai, ia e wha manu atu I le li. Awa fo ina I ngalo se mea tasi o au mea lofa. O le malie ai lo mana o I mea lele. O le whafo wina lo tau lea lea. Whape o le aeto. E whape nā so mātou langona I le ne aso. Ina ua tau walunga la mātou ngā luenga. Ina ua pāsi aloa ia la mātou tala wha o popo le tupe. Ai mai se ei fo I nisi o tū la fono. Na tau wawa mea ina I te tono lau Palemene. O ata wa aia ia o le ngaluenga mana lo wangang pa ia. Fo I le vi inga I lau wa fiu. Wha maa ngalo lau Palemene. Wha maa ngalo I lo mātou so ona manao. Wha maa ngalo taitai o lo wa tunu. Ia to ia I mātou uma I le mana o lo wangang. E whautasi ai lo mātou wa tunu. Matuli matai ai le manuia. O tangata anu uma o Samoa. Ia tangia pea lo wa fio I o mātou o langa wha le aso. Le atua o nei e whauai tai au. O a mātou wha I unga, ia tangia pea la wa fio. E manu ia ai mea uma mātou te whaia. O le a mātou tū ua mata ape. Lea li ia e tuli loa ina pea I mātou I lo walofa. Ma lo wanga lele. Pui pui lau Palemene ma Samoa atoa. Ma ia tu mau pea I lunga o lau Palemene ma Samoa atoa. Ai mai se lau whanau whaatua tua I le lalulang. Le manuia ma lau file mu o oelo mātou tama. Le alofa sili ese o Yesu Keriso. Lo mātou wali I whaola. Ma le mawhtanga whai pea ma lo wanganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. E tu mau, le Almeida. O te whaasisi latu ua tolpo nei tau manga whono au whetu la whono, se au lele tu la iwa tol sfuru I tae au la solua
aso fitu o mati, lua o lua tolu. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo me a faise le wa madiu matko inga wa leilo po fe ama se pupi se ma awa ke poli cha wa faila insure ase yo ka o wa iPhone fang faisa ulo fe me fe ya ulo na ke no fenga venga ngar fam ma sa kama la faila insure ke poni se ko mai san mai ola ese kala ol nga sa faila insure ko inga o ke sa nga ku o mga melia ko pepa e wi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usua i ol ofisa ma ave pepa madiu. O lawin siwa e au wala se te unga tupe mole lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua e tua i aile whanau e tina pol tamao le ainga. Mai mawhai o na tōna no atu mo so se mahua anga e te whina ngalo iai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makana. Na, o ke polo le mwhai le lo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa.
whainga taia o e ona tausa ilisa tupe mō maliu. Whai poiponga, a onga le whanau. Ta avale, ho o se whale fōu. Isa! Tahu! Maua lo na kamba! Wa vili ma ngei lewa maua! Kope manguele ka pungia, kope rero pe maua ngei! A whio mai nei loa le Federal Pacific Finance, mo so mana onga tau tupe wafi. Oi, le! Ah, saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs.